أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قوله عز وجل. ولقد خلقنا السماوات. Alla dali fare mana min o ra kambato ɲeni taga. A do ŋi ɲambato ɲeni ya. A do i ga kamu no ŋi ɲemena wa. Bito tummi noxon di. Awa ko Alla Taala meme min noxo min gelli mutima tambiye. Yahudiyan kallen kenga gare halle me ana toxondu. I kun dalla gara kammu ke taga. A da gada, awa, gada kammu ke taga bito ku karagi, dimanche, tara ke ɲa tuma ko tanga tuma. Alla ra ken diga me xata, a ti wa massana min lughubi, i ti Alla ma tampi, tampi me kita, a ti da kampato ɲeri taga, a do ŋiɲampato ɲeri, a do kebe gi me naxa, xaso ŋa kendi, tiye ŋa kendi, tabule ŋa kendi, alihawa ŋa kendi, bito tummi noxo di, ale wudiyanun ku, an nan kaxe nanti dan ken diga me ni gare ɲaye. Bon, kiyen do worondi mani, ama kiyen pe, ma kotan pe ti kiyen na mbogu, Allo woron na Allo mbogu wa. Ma ke a he kota. Bon, le simma kotan li kamun no ni yenta ke halli bire be ani kotan ŋa yi. Ku koto sasa kundu, Alla yimme ani ku koto hakken do. Ya Allahumma kuni kota be ga Alla banŋe ya ba. Walla, awa, Alla yimme ani ku koto moxondu, en tout cas, Alla ken daga tananti, i ke Alla ra kamun no ni yenta ga do ke be ge naxa. Muti mi gede ma dambe, kammun taga ɲenni xore ɲa Alla da Alla noxu tana. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. Alla da Alla noxu tana xa yi. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Alla da Alla noxu tana xa yi. أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. قوله عز وجل. فاصبر على ما. Alla da li mara mi da an na muɲi on kamma. I ga kebe ko nan na mara mi an ke na muɲi ga tini Alla ni hillo walle me ŋa Alla maxa. Manke Muhammadu ni garen Alla da li Muhammadu an ke na muɲi ki su kamma. سبح بحمد. Wa sabbih. An nan cugana Alla in koni Muhammadu. E tankamande gande ŋa. قبل طلوع الشمس. Katte kiye milla ga yingini. Wa qabla al-ghurubi, a do katte kiye milla ga xenne, kinni suban jalle no huturon jalle ɲayi. Wano ɲaberan kunne Alla hagada farlan jallu ku karagi hakkatinu, hagada ku ɲa ko kono kundu, a ga rage nan kore kattiya. O ga da aya kebe xara sasa kundu walla ku aya nu hilli, o ga fayda hana be bakkiya, kammu ke do ŋiɲen taga ndembe di caxaniya. Golli xoore ɲa, bawo Alla ge mi gara ke ɲa wutu, na beri kahirnun ŋa, kudo intallan kawi ke Alla yi, keni, ke da koy nanti kammunu ŋiɲen taga ne caxa, yani hine he. Fayda tana be yan xawana mbugu aya gey, kammu gelo ŋiɲe ke, Alla ra, Alla ne digamunu serenda. A ken ga da kebe wari, a ken kawante nga hi xoore be, ken ɲa ko, an ga na daga ho ko kebe a ken ga ndatu, ken do xa hunjumma, xay mero Alla naxa. Tagi honde Alla maxa ba, a gan xoronte kamunu ŋiɲen. A xoronte, ko kuma kun ŋariyo. Laresi. Mi dangana kammu gedo ŋiɲen ju xoro. Ɲiro laresi no gonna waxa ngana daro man bita gunnen. An ga na ŋiɲe kedo e duran su xoro. Na laresi su xoro. Ɲiro ay, toxon kad, no, laresi hedi, al kursi hina. An ga na dunaru su xoro lew. Na ro al kursi di. Awo go doro manga daga hita gunnen. An ga na duna do kursi su xoro, ni ro laresi noxondi, awa go doro ma an ga na hita gunnen. Ken da koy nandi, laresi xoro duna yi, al kursi xoro duna yi, ku bo kuma ku ŋari, o ku da kammu gelu ŋiɲe ke a wari pambara, ke a na ga banga be dire sigita. Alla ga ti gini kammun ŋiɲen subare ɲaye, a ti da kammun daga da ŋiɲen daga. A do kebe gi me na rani, muti mi ke Alla meme, ken ni ho hana. Hillandi be gan xawana bugu aya ke fayda ŋa, a ya ni nanti Allah, hadamarenme, hara ga na ni kebe an ga ra wa ɲaana, batten ni na ɲama, a ho sire a ɲa fonne, fonne, fonne. Hay mero Allah naxa. Allah ga ti da kammun no ŋiɲen daga bito tummi no xori. Awa korna tagana eri bane mani. Eri bane. An ga da wa tagana. An ta korna tagana. Leri ba, walla kebe ga loxo da leri yimme. Xa ga da dange fonne, fonne, fonne. Xa ga do ku a xaranŋun. Maxa tangana giri xo ku moxo ke xorti ya xarbata xas. Nanti ɲexel laga batti bane noxondi. Daga tangi ɲexel laga ken batte a soro ayga. A ga banga be Allah ga mande an ga ta walla. Ya xe noxondi. Fayda tana be ga aya ke golle. Haro tambiye nga dome. Allah ma ti, wa ma massana min lughub. I da kammun no ŋiɲen daga muti mi mene. Allah ken ma tambi de. Xa aya ke na koy nanti golle, a ro tambiye nga dome. Taxi danginte ke be tanpiye ŋa yo. Il faut sere nke na ɲi busene, an na daga an na ri, an na daga an na ri. Wa kadhalika, fayida tana de ga yan kunne, an ga na lahi, an na koy sere ŋa nan dammuɲi an jabari, a koyeyi nan damma koy. Allah ga ti Muhammadu, fasbir ala ma yaqulun. Yeti Allah ma ti an da kammun daga, na ɲiɲen daga. An danŋe du subarin tun da jiya no gon. Kahirnu kunan ke perte perte ke murtesu, indala ɲiɲe ke a kamma, indala kammu ke a wure, kini Allah koriya, Muhammadu fasbir. Muhammadu muɲi de, maxa simana di maxa kafirnu ko mantin koriya, lala, ma koriya de, ni dugundi kata kote be garni. Muhammadu ga o ko nanda an ken na muɲi, fayda tana be ga aya ke, muɲiyen ne hede, parce que muɲiyen be ti kota bana ngollay. Aya mbay, a ti fasbir ala ma yaquluna. A ga ma ti fasbir ala ma qalu. A ga ni ga na kota bane an muɲi. I ma ti turuɲe ti sire nga ni kota bana xibare, i ga ra wada. Kawyin golle ɲane. Qala ta'ala. من الليل. Allah ga ni Muhammad a wa gelli wuron ŋa. فسبحه. An na Allah subhanallah in koni wuron ni. Wa adbar as-sujudi, a ro sanun daga haqqati. Kinni kata urun jalange ɲa i keta. واستمع. Allah ga ni malamin an nan deringe man nan muge. يوم ينادي المنادي. Kota be ga ri gena Allah ga na ngangunni min makanin. Gelli dingiran ŋa, qaribin, na gandina kenni butun bile manne ɲa yi de. I ga na butun gadu bane gelli baba Adama. A sugu a gille me tanun kamma. A ga tando min al-layli fasabbihu wa adbar as-sujudi. I na ti ken bay kore ne katta suban annabi ɲimme ɲabi. Rak'atal fajri khayru min ad-dunya wa ma fiha. Lahajini ŋa ra kannun billi bane, an basu duna a do hoho ga duna noxondi. Ke wastami' yawma yunadi al-munadi min makanin qarib, i da tafsirin, i da mano siki a ko ge ka. Mana hana, wastami'. Har baremme, an genna ɲamu gana ŋa de. Ma kahirnu kuterenga. Boy kumma mugi. Ora komo wastami'. Muhammadu walla, Muhammadu walla an gen barmaremme, an gen na ɲamu gana. An gen na Allah terenge diga mun di gollon kamma de. Yawma yunadi al-munadi, kota be xirindi a na ŋa daga nan xirindi bakka dingira tindey, keni mana bane. Mana hillandi ɲani, wastami'. An na mugu de, masha Allah wala quwwata illa billahi. Muhammadu, teyinke katta hobe ga kayini katta. Mama tanda halle fasbir ala ma yaqulun. Muhammadu ga ho ko nan da hibure ka hinne an gen na muɲi. Wastami', an ken nan tereke katta kebe nga gayni katta nga. Maga diga mun teringa. Kena ɲa mana hillandi. Mana sikandi ni kan gayi. Wastami' Muhammadu kirinda nan kirinde teringa. Wastami' yawma yunadi, aw Muhammadu kirinda nan kirindi ko danna teringa. Min makanin qarib, geli dingira tindenga. يوم يسمعون. Yawma. Yawma. Kenni kota ɲa yi malame. يسمعون. Sayhata. يوم. Yawma, yawma, kenni kota ɲa, yasma'una sayhata. يسمعون الصيحة. I ga sonkon kanne mu ga ni butun di mindenga. بالحق. Ti tongun ŋa i ga na butun bere ma butun gatni ta illo ay de. Butun gatun di hananga kenna suna kara fere. Gundu honun na ɲeme. Hamare mun suna kara, so kun suna kara fere. لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. A suna kuru ga kure, ni ɲan kama hari. Anta mu. Malaikanu suna yanka, malaikanu ke suna kara fere. A su buru jene a ganda laresi, a do kurusi, a do arjanna, a do jahannaba, a do arjanna horo ya goru benu ga dono, a do khosle ngare be ga sere mpallen noxondi. Kumbanen to i ga na butun kergeda jawo kada kenge i ga na file mat. Awa o ta hillandinga. A suna gire qala ta'ala. ذلك. Amma ma an ke ngari malamine. Yawmul khuruj, ken ɲani bakken gotanga. Butun ga duni fana gene, ken ɲani ne fukatu sa'i. Ken ni joti en no kallen mutu ɲayi. I ga na file mata hillandinga bane. La ilaha illallah. Ni yekki dingira sun tari an ganta furengalla. A ga dagilla kam. Arawa ni ko hay tawulu funya ga moy ne ko. Ça dépend. Ni ne ke fakkanni huren bane kotiya. An ga do guma ga sasa sere sugadi, a ga debe, a ga maxa xaburu ku bane kotiyani furungano. Arawa ɲini xayu le ga ga debe ke taxu ni, ga ga taxu furunya kam. Soro ngoni buri ni yege na woni ondi raxe. Hay ga na butum belema Allah mati ni ɲanna bagani ati qalaha. Ali kigoto, ani bagandi. Ala jama ga na butum katu, a suwan bakka fere, ko a ko tanga tan nangani ba o ngana texe. Sokku na bugu, sokku be a ɲanda kundihi. Soxan pono, soxan pono ga na bugu, a na ngimma kunde. Alxiyaman kotan xa na gunnu ɲa. إنا. Allah dalim, Allah dalim Muhammadu ko Allah Ta'ala. نحن نحيي. O ku a na sere birandini. ونميت. ميتوا. O ya na sere karni sate ŋa na timme. إلينا المصير. A na katto ku Allah, i lagaruna katto ku Allah. Biranta wunna Allah kitendi jalla wa ala. An sate ga ma timme, kabe wati ga dalli pa sate ga ma timme, an ta kallu. Allah ya goro wate taxu tammuni me zine, a do wate ŋa taxu. Yogo sahande sere ma to yogo pakke a na ko sa kara du bane. Ma kundu he. Soron la warno woton noxondi asda, yogo na kara, yogo tanna, yogo tina ti ama hari dungazi. Sate kiyama ke, إنا نحن نحيي, o ku Allah la gan, amulanda maxa to ku Allah mbirene, o ku Allah la gan na mbirandindi. A ya na sere birandini, ونميت, o ya na sere ga karne. Satu ku jongini wa ga kalle haqiqa. A gille Allah subhanahu wa azza wa jal mara hanyanda kari, Allah ti nya heba. Oto ɲanda giti, Allah kallen na Allah kite, be n xara Allah kite, kalle alle kuna, o suna me ɲini kata Allah bange ɲa, man xanduro. يوم. Muhammad alxiyaman kotan ni kotan ɲa, تشقق الأرض. Ni ɲen ga daga nan penti nan moxe. عنهم. Bakka soron kamma. سراعا. Kewaye kitte kamma. ذلك. Anda ken ŋarde malamini. حشر. Allah dali malamini kenni kawmande ɲa. علينا. Nke Allah Taala maxa, يسير, ken nan no ke xaru bagi anda bani gana butum bile ma suna giri, kenni golle tana. A do a suna me ɲi lew, ذلك حشر علينا يسير. Alkiyani, alxiyaman kota toxo ŋa be, يوم البروز، يوم الخروج، يوم الحشر، الحاقة, a konti mangata. A ti Muhammadu, i gana butum pele ma kota be, ni ɲa gana fendi bakka, bawo Israfilu na butu, idi Israfilu, yelli sasa kundu, butu ke ha maxa. A da taxu raqqen ŋa. Sati gana ti na butu ke saxundi, Allah gana ti butun katu ko, butu ke wutundi wucce ke, i ga taradene, Allah maxa dagi a tak. A da butu ke wutu a na ri, i raqqen ŋa kundu, a ga kitten. I da ordun ke ta a na vraiment. Ken dangi ke ta duna ken cu kara frein. Yonkinta baane. Anda ɲa, ya kono Allah fare Muhammad, kisiye ga maxa, a fina ngilli. No, Jibrilu hinanu wa ngilli. Malaka xoru ku hinanu wa ngilli. Kende duna su wara me ina giri, ina daga Madina. Ina ɲini annabi xabura ke haqqe. A kumini di noronŋa, ko an ga na xaraɲi men bayna moxo be, a ga kumini. Ina daga taxa kamma. A xaburan kamma keta. I ku malaka xoru na xat. Jibrilu, a wulli ko. Ay, anti ke maxa. I ke a ɲi wahayu, i ke xarle ma ɲaani ke. Israfilu, a ga nta bani xa maxa. I ke a he buti ke katta, a su ga gilli, biren su ga gilli. Mikailu, xa ndigi, i na toxo haraxu, haraxu, haraxu. Fere nde ma ŋiriya. Sakka ni bi ɲimmo i ku ŋa ne kumme ke noxondi. Hari gana miliyari sine ɲa ŋiɲe ŋore. Dore ke, i fate ke, dore ndi fate ɲigana. Abadan, annabi ɲimme dore na fate ɲigana. I na butun katu Allah fasina na giri. Gana giri hina, gana malaika nu ŋari, na mugu Jibrilu, nu ma tonu ɲa kam moxo hina. Anna mugu Muhammad, amulle, amulle. Tiri suma giri hina, a ga na nabi wari. A do ummatonu ku hammi ɲa mbire, a di hammi ɲa nkara, a hammi be di hoho da me i ummatonu ku, sere maxa daga imben noxon. Yelli annabi ke hammi, yella gana geno kamma, yello ganta daga imben noxon. A gara ke tandumere go sino sikki be bira, a gara tampi su wari, na katu, na kambo ɲerendi, na xata bakka Makka, na gare lappay, annabi mexo temba ne, a ke moxon ciro, a ken di sankura, xa keta komo kunan kisi in kanne ni faren pamminni ke ɲayi, a tamboy, Allah dari aya banen ŋa, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Annabi do xibaren bamme ya de, ken gina xoron jalli faren maxa. Yo salatu rabbi ma salami ala habibi khairil anam. Ma salami khairil anam. Salatu rabbi ma salami ala habibi khairil anam. Salami ala habibi khairil anam. Naam. Kiti hana be ga xawana bugu ke ayai, alqiyaman kote gana butum pelema be su anamu. Bab yasma'una sayhata bil haqq. Duna xa gada me ɲiye nganti moxo wo moxo, yogo na moxo yogo nta moxo. Ma kunde. A xa dige me ɲiye, sappa me ɲiye. Yogo i ke wa moxo, i ke me ɲiye. Laxara xa lempe de. Wa kadhalika, fayda tana be ga aya ke. Laxara kota seren nan xawa nan kanu. Xa ŋa na simme kara yego, o tini maxa kanu. Gollu kuɲana mani xa kamma, kitana mon daxu, ma kempe. Innati wacca kite li tabu juju, tribunal. I ga nan kili kiite ŋa, an da ŋa jalle mo, kuma ga tamba yere, noxu tana partout, duna partout, dalla monde entier. Xa ga ni kata tribunal ŋa, har an da n tonŋu ke an jotini. I ra an tonŋu ma kamma. I ga na go kan ŋutu na nexi nan, an tonŋu ke na harawo. Ala xara kota ken dano. Yasma'una sayhata bil haqqi. I su ga mugu, yani, ti tonŋu. Wa kadhalika aya ke, fayda tana be ga aya ke, hadamarenmu ŋa kanna hoho damme, toxo gabe ɲaana. Alxiyaman kota, a toxo ŋa bo, a yani wulliyen kota, a yani bakken ŋa kota ŋa. Wa kadhalika, o da fahamu nan di aya ke, fayda tana be ga yi, Alla mirandindini, a yankarindindini. Yo an na ke ran kilun ŋa, Alla me ga na kara sere maxa, an ɲaxe kara sere maxa, maraha ɲa na katuba ga ma tew, an kilu ke taxu noxu bane kamma. Ke de, Alla nda kalle ke toxon ɲongi ke xa kalle ke sabu ŋiri Alla. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Wa kadhalika, fayda tana be ga aya ke, Alla ga ti da ŋiɲe ɲa ŋo da ŋa ni, kifata ma bondi ho, awre hayke. Hoho ga na kara, an murni ke ŋu ɲa wure, a na ri bogu. Fayda tana be ga aya ke, kamunno ŋiɲe, i di dan ke dinkoye su, jaxina Alla ɲamariye ɲa wure. Kurumpay sasa kundu, moga sere be ga na kara. Il faut na ŋiɲe ɲa bogo na kaman juturi, ma kundum be. Alla ga na ti ŋiɲe ke da boxe, a fente de bakka me ya, furen juna bogu. Wa kadhalika aya ke, fayda tana be ga yi, ku gollu xoten da Alla maxa, hoho ne ɲaana Alla ke maxa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Qawluhu azza wa jalla. Nahnu. Alla dalimal amino ku Alla Taala. A'lamu. O ku Alla tuwaxunna. Bima. O ku wa tuwaxunna ondi. Yaquluna. Alla kuma kebe gollana Muhammadu, ma kafirun ŋa ho ko ma, atu Muhammadu, a to ku Alla tuwaxunni digamunne. Wa ma anta. An ke malamini siremaɲa. Alayhim. Maga kafirun kamma. Bijabbar. Ti porosendana. Tuwanan xawa ke moxo, modin xawa ke moxo, an ke na konno bane ko tiyata. Kirti titi titi mangallo. Kirti titi titi mangallo ye. A ti Muhammadu, wa ma anta alayhim bijabbar. Fasbir ala ma, Muhammadu, nga sanna muɲi muɲi. Muhammadu, an ke nga da diga mburu be nu mugu. Igi konnan, ama su koy men ko gardi. Azo ta wona aje, aje na si. Ana ba. Awa, masha Allah, Muhammadu, an ke nda honu ha mugu, honu wano amma kun mugu. Ku digame su Muhammadu an xibaren kamma, a su ni hi bureɲe. Muhammadu, an ke ni molli ŋara, an man ke nan danni horase. I na ti ke yan ka bo kembire jadun kuren ŋa a yan mari. Ken palle ke dalla ri ɲamari. Jadun kuren ŋa a yan kare, qala ta'ala. Fazakkir. Alla dalimal amini, an nan kawanne. Bil Qur'an. Ti Qur'anan ŋa. Man yakhafu. An na seren kawanni sere be ga kanna. Wa'id, nke Alla go an ga na kawanne mugu bane ken ni be ga kanna, alxiyaman kotan ŋa. Sere be an mi ga nta Alla digamun ŋa. A ma sa o kalle do kalle an ga na ken kawandi kellu ga hunjumma. Ken ɲa no, ken ɲa no an ga na digamu giden ŋa. A ti fazakkir bil Qur'an. Muhammadu, kawandi ti Qur'ana ke. Man, sere ɲa kawandi tay. Sere Qur'ana ke, sere ɲa simmanni tay. Yakhafu wa'id. Sere be ga kanni nke Alla gongon no ɲinan ŋa. Ken ɲa ni kafiri. O billa ga kawandi kata jahannaban xibare hina. O na here ɲa Alla mpi kella sondo men ŋa. Sere be ma saxu Alla, a ti Alla n dadi, arjanna n dey, jahannam a su gare, a ken ta su gare. An ga na ku sera kawandi ke paŋa jahannaban xibare ɲa yi, an da, an tan pere dindi xahu. Here ɲa n caxu Alla mpi kiya hina. O da fayda bere ga baka aya ke yi, annabi ɲimme ɲa no su kanan ke, aya no xirise, an xahu o ɲaxe da. Alla ma tan muɲi ya, an xa muɲi. Seren tadi soro ga nta ho konan. Soninko ma ti ga ma ho konan da, an ta ma sare moxo ni. Kolo sar no ku turi ndo waro beddige. Ko no kun xa. Sira di tiyawo. Man na muɲi, man na jabariya. Wa kadhalika aya ke, fayda be ga yi. Alla ma tuwana ɲamari an nan porosen. Wa ma anta alayhim bi jabbar. Annabi me a heke, kise ga Alla farse, a ti Muhammadu, man ɲaŋi kammani horose de, an ken ni kawandi ta. A ga deben noxondi, an do tonŋu ŋari, an do sunna ŋari, an do tawhidi ŋari, an ga da ko, sere be ga da mugu, alhamdulillah, an do baraje, a kama an do baraje. I ga ma duwa muku hina, hari ga an ken do baraje, o ni ga xibaren toxo Alla maxa, Alla be ga da killen koyaŋa, a ra na ko yan xa ya. Maxa ti karta, ta, ta, Alla ga ma kebe kini annabiya, a ri jihadun kinen kini annabiya, hinu ga da Alla birere. Wa kadhalika aya ke, fayda tana be ga yi, duna ho ho ga di, a daga na ti fonne, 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 faqile ɲa yi. Alla, annabi do dawa ke ga di haqqati kebe. Alla ga nta na kaha ŋudu ken pakati, ngolle monno ade. Sembe da jama ma gam. Sere nta na yimme do, sere banan bana. A da wara hina, ma tanga, jamanga bire, kena kenke jamanga bo, a tan xoto honne, ken bire a da ɲamaren kine a wa ti kahanga, nanti i ngiri. An xa be ga ni ken moxo bane, baxa tan na soron borote karta ta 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 ta. Tafsiri suratu wa zariyati. Fanka wa indano bingo ngem pasiri ɲana ke sura noxon ni. Kira yanga fare maxa Makka sallallahu alaihi wa sallama. 10 aya na ke sura noxon ni. Wa 360 kalima. 360 kalima. Wa alifu. Wujuna harafu ke sura noxon ni. A do 211. A do harafu sikki. A do harafu kayu, afwan. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala. Allah bali marani da na kuma di fanga wa inna nonga. Wa inda suran ba. Ya huruna timbarni he sundi. Hanjen nangirde. Ho arni tiya gadi she hanjen, hanjen ma giri. Fu, fu, ho, ati Mamadu. Na kuma di fanga wa inna nonga darwan. Wa inda suran ba. An ga na daga duguron da me ga wa innini, fanke ɲangiri, tiyagatano ngan daga tiganga du ange ɲangil, Allah kuna dugum bangowa. الحاملات. Na kuna ti mara, na kuna ti mara, anti fali hamilati de. الحاملات. Na kuna ti tabuli tingandano nga. وقرا. Ni ti xotenga, kamminga na hina. Ba tabule ge andari. Tabule ke jibe gadi, toni be gadi, ardar no kilo. O ku hay kawana ku forage million wa. O ku bido, o junu kagiri dara, ala ke ɲa wutu. Ya kun nan ke din tan ko. Tabulle nga to, jibe tore be wutu. Allah na, Allah ga ti fale hami ya to ke Mamadu. Na ku nati, tabulu tingandano, jirli ki xote. Bo fanko kunda bana Allah ma. An ga na daga suratana hay, fanko ku adi mo gongono, wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nazra, fal fariqati farqa, kata aya lagare. Wal mursalati kenni, hanka mulle. Kammen ga na hina keta ke, masha Allah, la quwwata illa billah. Kammen na hina. To sa fi kamba so ya, a kamba ka daga. Dalu, ara ta en daga. Fanka mulle be ga gilli ken no godi, a ga kambina ke mulli mbakka medi. Nema he arna mbogadi. Kumpay duran banko ay, boy gallama. Ado fanka nunno be do ko be ga gilli. Ado holla kun de, hange ngiri koy. Kun xa hay hangan kabila tana. Aro kamme ke gana rini. Fanke be ga ro kamme ke ga gana kampunce kena sanki. Parce que kampunce gana tegene. Allah na ɲamari ɲa kinni kampunce suyi. An ga xawa kemme di ngira be. An ga gana henno ɲa. Bi dalili hadith li fi sahih Muslim. Sayba nga gore ɲa ngay tendi. I jarda ngallendi. Kembire kammen ko sahina. Bo tabulle nga kammu. Tabulle nga dire, kammen nga dire. Gadi kamma ay tabulle nga. Attoro ngadi. Malika nabi ga bunu tabulle ke da kammun. A watini tabulle, Allah ti an nan daga nan ke ji jogu, ka ti jarda ngalle ke di saza kun. Ay ba gera, ati ke gani kaydu. Na sere duran dogon kere kere Madina, nan di tabulle nan daga ji jogu ken na kondi. Ada tabulle ke batu, ada tabulle ke batu. An ga tabulle. Ma daga kin kan ma kin baka, ada warda batenga. Ma ga daga tabulle nga da ji jogu no gobe. Ari yego gole ɲangano ngani jarda ngalle ke. Abada me kun. Ati anke minna ke ati gaba kayre Madina. Ke jarda ngalle ga al bustan ati ya foni. Atangana fata. Angana kubenu hata istrim muku. Anni yana maniya. A danga jaran. I soxante ni tirindi ga ɲana hobey. Ya ti de homu. I toro ɲana malakan ku ga tini tabulle ke da Allah ti, alli ji ke jo wanda ɲara ya. Ke ari ga nan dirindi. Awa ti galle ke ga na fata. I tiren muku, i ni taxandi, taxandu sikkiya. Taxandi bane, i di koren na ɲa birado. Taxandi bane, i na taxandi miskinu. Allahu akbar. Taxandi sikkandi bane, i na yille kellono galle ke xibaaren di xadi. An ga tu galle, manna sorogowa, bahena bono, sollena xose. A ti na bane ɲana ke ɲaye, Allah guna i tabullonga, i ga jingotu katta soronga. الجاريات. Allah dali mana min na guna ti batonu nga wurnu angen kamma. Fonne, fonne, fonne baton pakka magasi. A na simintu, a na maro ŋutu, a na kamiyo goro ŋutu, a na nda yolene. Allah dali sora banenga. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. Muhammadu a ti Allah, hurun na Allah da. Kay pindiringa, ke portable kundu dito, tura to ɲanta bakka. Anda kero jinda yan xawren, ma kundu he. Baton pakkan bagati, xana wara furen, xana wara gejin gama, anda yolen. Malla gana pare ko tabe a ɲona, a na yole. I ti Ibrahima ne Adham rahmatullahi alayhi, i ga baton di kota yego, fangen kusa bono tiya, fangen barana ɲole. Awa jibban buse ŋa furen katta, a na daga ti kundu huren na ɲa wo, sorondo xaru ye ŋa me. A ni talibal lemme a tana here ɲani, a ni hudi mberiya. Inda ga honde xere. A ti xaranmoxo nan sanka ke hakati. Furen ba kamana ɲole. Ke problème ko dedi. A ti i ke maxa ke heti problème. Ke maxa problème ni. Ke be ga daga nan xibaren koy, an me tage howa. A da arkanu hilli salli, a da digamu hilli bane ko Allah. A ti Allah. An dan cemben koyoy, an da koyoy nan dalla wo yolana. Yola hanna koyoy nan dalla wa yampana. Ange hangen dan. Fure mullen kare ala. Allah kuma ti huru ɲa, i ga wurnu fangen kamma i ga nta ɲolene, i ga mullen ŋornu fonne fonne. فالمقسمات. Allah dali mana minna kunnati malaki a taxandi nano ŋa. أمرا. Komo ɲamaru ŋa. Malika nuguto an Jibiru, Jibiru a kipanten na wahayu ŋa. A na beri kata ke faru. A do falakinden no xibaru. Mikailu, warjaxun na ya maxa. A do nemanu kan, kammu taxen xibare. Israfilu, no kan na taxana ke, butu ke na ya maxa. Malakul mauti, a ya ni karindana. Kuma daga xoro naxat. A ga xo duna tonxo ŋun naxat. A ga xo kitabi xoro naxat. A ga xo masha Allah wala quwwata illa billahi. Majhabin gumu ku naxat. A ga xo silamaxun noxondi. Foro yaxaru naxati yaxun ɲanda gora. Mangana taraka hay. Xa yaxun ke, naxato pet, a xen panni ke ya. Ay, kalle malaika, a ya kippante nana yonki non laga. Boy ga konno, Imamu Xajim ko nanti Allah ga da baba Adama ga parna taga. A da Jibiru ga Jibrilu, daga ŋiɲe ke di, an nan daga ŋiɲe ke, a noxu xulle, a noxu binne, a noxu ne, a noxu xote, a noxu harambare, a noxu ŋariɲaŋe, an na gobbe wutu hoho di an dalli, lahinna tage howa taga, ngana ke tage ho taga, honu naro arjanna, honu naro jahannama. Jibiru gari, a ti wa ŋiɲe ke gobbini, na howta di ŋiɲen xaru. Jibrilu, nda ɲagati Allah be ga dan kay, an na maxa howtindi. A ga nani Allah ga ke tage ho wacca, a ga narno arjanna, ba sunday, xano horno imme ɲa, ŋakanna imme. Jibiru a kori, a kori howtu ŋiɲe ke di, ba ga tira ɲagati Allah. A daga. Awa, a gari Allah ti, aha, Allah wati nan kote. A da kille moxon jagani, Allah di Israfilu an kan daga. Ken gari ŋiɲen kuna, ken xa kori ŋiɲen ɲawan kawana ba kuna ti Allah. Mikailu gari, ken xa kuna, ŋiɲen kuna ken xa da, a xa kori ŋiɲen ɲawan kawana de, après keta, maxa banxore gere keta. Kalle malaika, gendarmerie. Allah ta galle. Ida gari ŋiɲen ga ti wa garo a da dambu. A ti kuriya. A ti ma hari kuriyen dimman. Allah n xori ke maxa i na Allah farnaxun toxono, tanten kure. Hara gane an ga kuna ti Allah. Keta ko sa gobben gobbi keta. Ŋiɲe ke noxu xulle. Amma buwari. O ya mamanu. Yogo binne, yogo haram pare, yogo moxo ne. An don daga aw, an don taxu konda. Yogo ku xawyan na mu ko haranga na kamuno ŋiɲen taxu be. A ga ti kebe, yogo de be mu manju an kan nay. Abo ko te en jabuda. Allah dali keta kalle malaika. Ku malaika no suga kori ŋiɲen lagana. I da gari, an ɲa da gari. Nana ke tage ho taga a karinde. Na tinna ɲaye. Daga sora bane mba Allah da longa. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. قال تعالى. Allah dali, إنما توعدون. I ga ga ɲi na kebe da ke ɲa i kallen, a do kalle alle gil من الثواب والعقاب يوم القيامة لصادق. Tumu ɲa nan da bayene. وإن الدين. Ko sinde ga man na ti dinan gotanga, لواقع, na ga ɲa nan da bayene. Awa Allah ko na ti kuwai. Ora ko nan dangana kuna, man nan kuna ti hoy. Mana di wallahi billahi. An ga tampaga kuna, ora tirin gana, an ga kuna ti kebe. Ona mugu. Allah ti Muhammadu i kuna ti fanka wayindano. I kuna ti tabullu. I ga ji xoten ŋutani kamu tekkenji. I kuna ti furu, i ga wurnu ŋiɲen kamma. I kuna ti malaika taxandindana komo ɲamari, komo mpinu. A kuna ti kesu yitimani, a kuna ti hinu hilliyay. إنما توعدون لصادق. I ga ga ɲi nana hohoy, gare he tonŋu ɲa. A yani arjanna do jahannama do kallen do kaburan do Allah gana hoho ko. وإن الدين لواقع. Tambunde ɲa, tambunde. A bakiya he maxan. A ya gana ya moxo mane. Kalle halle gille ɲana. O da kiitu be raga, walla faydanu benu, o gi bakka ke ayay, masha Allah, wala quwwata illa billah. Fanku ku hinu benu kundu, Allah ga an kana ke bu hoy kasu mani de. Ko kana no ɲay. E no ko tungu. Fango ku benu ga ray, i di portable. Fango benu ga ray ni, masha Allah. Alla kuɲati hanko benu ga wayindini, a do furu benu ga terne jin kamma, Alla ga kuɲati ho ho dangey, tuwaju nanti hi kayfin da ɲaanano. Ma kundu he, hi kayfin da xoore a hayo. Alla ga do ke, Alla ga na hanken cigindi kota bane, tuna noxondi. A su bonno, kawnu ke su dammarana lew. Wa kadhalika, fayda be ga aya ke, jamanga na gabo. Xana here ɲa, xana gollun daxan. Kuma le kawni xati be kundu, Alla ga ra komon pinun taxa taxandiya. Jibril ba no siki ke so. Ma kundun be. Xano, a da Jibril wara postey, a da ke xa wara postey, a da ke wara postey. Jama xa ga na meɲi, debe xa ga na taxu, xana gollun daxanne, yogo wa yin gollanga, yogo wa tanunga, ke wa karabane, ke wa karabane, wa kadhalika. Fayda tana be ga aya ŋa ga aljama nca gali ŋanda saxay. A ga bari ŋanda saxay ga arini anta bayene yello gana saxal qiyaman kotanga. Qawlu ajja wa yalla. Alla dali mala mi na kuna di kammunga. Kammu kebe ga ni tagay farambare donge. Xa kun kahirnu hayde. A ga wadi ga min no wonne. Mukhtalifin, na me soxindin ko ken kota di ga mi amma tana ken kota fi amri mari. Bal hum fi amri mari. Xafu sorande. Kembe ɲa hayere. Ma ti na kuna ti kammu kebe, a tagayen parambara su ɲerondo. Alla yimme ti hal tara min futur. I da kammun tagana su ɲeron. Montayen day. Tabulu kuwaye takande ŋa na ri, ga na ruguta kun xa na burxe. A ti kuna ti kammu kebe a giyangan parambara. Xa kun kahirnu. A ga wa digame noxondi de, a ga wa digame noxondi de, digame ke a da me soxi de. Ke Muhammadu baane, yogo na ti a turinde ɲa. Ke Muhammadu baane, yogo na ti ay gidan kattana ɲa. Ke Muhammadu baane, sugana ɲa. A xa nta xa digamu kula basi xa na hay, a ken xa ga sigi digam baane kotiya kam. Kene koy nanti seren ŋa nta munda, an ta ɲallinŋe konno. Inde kawananke ŋa, a gen na raga an bi borengo. Aya gen nan bi buru ku baane ku, a na ku ɲa muru de, ko ga min xa so murunu moxo be. Kun xa so ŋa na kara. Qala ta'ala. Yufaku anhu man. I na seren ɲa saga ɲini bakka Qur'ana digamun maxa, o be ga i ga n xawana be sagande. Ke Qur'ana sere be ga na ke terenga an ga yille halle, a ga da n cagandi, a da ɲi sagene. Sinon, normalement, an xawa, an ga ma killen ŋari, an ga na Qur'ana wara, an na killen ŋari. Ma kundu he. Xa sere be ga da Qur'ana xara, an ga yille sagene halle. Allah dala Muhammadu, c'est normal. Kayfiyati ke ŋa, yufaku anhu man. Bawo i na sere ɲa sagani baka Qur'ana ke maxa ufika, be do sagande ga n xawa. Sebe do kafira xun ga n xawa. An ke ga na Qur'ana terenga, an ta lamba Allah ta. Xa sere be, masha Allah, la quwwata illa billah. A do kande ɲa ga n xawa. Ke ga na Qur'ana ayini mugu bane. Sonne men na no, a na xusa tongun jellen ŋari. A na kalima sa a na n go, qawlu azza wa jalla. قتل الخراصون. Allah dali marami a ti da garan dolla gani langa. الذين. I ku ɲani, i ku benu sananun ŋa. في غمرة. I ga sangonta wun noxonde, sahuna mungano ganiya. I mungu yimme, i mungu kallen ŋa mungu alxiyama wommani. I ga mime tu hona me duna miren ŋa, ko a da ga de, a fature. I ke fana. Yasaluna. I ga me tirindini ayyana. Nanti kambiri gani. Yawmuddin, alxiyaman janjana kambiri ga me tirindini. Ane ha tirindini kundu ga ane mazagai. A ti Muhammadu, qutila al-kharrasuna. Kharrasuna ni garando. Ala silinni na honɲu gudariya. Na honɲu gudari. Yo, na honɲu gudari, malami mungu do yere. Sheikh Abdou Digabe ŋa yere, jakkan babun. Nanti, awa, tamare dun konu haju. Wa innama yuraqqasu tamru, wala. Wa innama yuraqqasu tamru, xallu. Tamare, naraga nana yugudari. Tamari ŋalle ŋana o maxa keta. O suwa galleni, o hajunun ta bana, o la hina yugudari, na tamare ke yugudari, are muku. Ken xote ke be ga xallu de, aya hamma ga ira kunne. Alqiyama nta, ku wadu yugudari yamene, nan da alqiyama nkota, talle an ga na kara, ci xay mena hayde. Seren na kara, a na ɲa xote kasenga, ken na ille gilli, ida qiyasu ɲa wutu ma'a nafsi, wa hiya qiyasun batil. Allah ga to gillo gilli, alqiyama nja, alqiyama nja nda bayene, fi kunna to me tirin mene, yasaluna ayyana yawmuddin. Alqiyama nja ɲa ɲa na kamire, o habanu dalle ga kara, kun ga habanu, malamunu to wan akaro gilliya, o kori faren dange diga me famunu, Allah ma killenya ko yere. Qala ta'ala. Allah dali mana mini ken gota i kunga. Jahannaba immen kamma. Yuftanuna, i ni jarabini imme walla mini biniya. Alqiyaman kota ga kora walla Muhammad alqiyaman kota ga nari. I ni wutu wani bi immen kamma walla mini gani jarabi. An na mugu de, ken bire ke ta, i ga na hari saxu tonŋu ke, a do gare, a do xahun jumbana, Alla ntaxa ho, an ntaxa ho sirono, an ga n xawa saxa ho ŋa haqqati be, ken ga danga maxa haranga na saxay, ken no xahun jumbana. Juxu, Alla na da illa ŋa juxu fitnatakum. Xa da xa jarabi yege yan ŋa ŋa dan demu. Ke ani ho ŋa. Xa kun ga ɲi ti ke be ya. Tasta'jiluna, xa ɲi fortini ke Alla da ma xummane. Gari hitte ni mu keta ke imbe mbay waxara temu. Xa ma ɲi fortini, xa ma ɲi tini ayyana yawmuddin, ayyana yawmal qiyama. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. An ga na sere ŋa na gandere ɲi ho ŋa ta gabe gabe ŋa ta, a ma saxaya, a sikkante ɲa na noxon. I ga n cikka di baane kan na ya. A ga xo hadise ŋari annabi, sere ŋa tara ŋari, ya Rasulallah, Alla farisenne, mata sa'a? A ti Alla farisenne, alqiyaman can cikki kan bire? Laha, an da ma ɲi taxundi alqiyaman can kaane. A ti annabi alqiyaman can cikki kan bire? A ti an da ma ɲi paranda kaane. Awa, a ti Alla fare, tonŋu ɲa liŋi Alla da. Golli gabe gen di maxa de, sallu magabo, su magabo, xabari Alla fare ŋa munda. A ɲa falle kante, siwa teworo, ŋa na fanka labara, naro, kita, ta, ila, ŋa na fanka labara, a teworo. An na famu de. A ti Alla fare jenne, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Salli gabe nti maxa, a do sumu gabe, xa, i wa munda. Annabi ti abshir, fa inna lil mar'i ma'a man ahabba yawm al qiyamah. A ga ɲa kundu yaxali kontane, alqiyama xumbane, sere nga saybenu munda, an ga pe guɲay, arno kaw fare manamineya. Qala ta'ala, Alla bali manamine Alla n kannano ŋa, ku ŋa arjanna n kanu noxondi, a do wara Alla ku ŋa, ken ni dolon kati ɲayi de, a ni dolon xolen ŋa no, a do yagen xole, jimmullen xolen ŋa, i kunta kutini, yani fi zilali jannati uyunin jariya. Akhidina ma, holla gandanoniya, rabbuhum, i kaman ga na ke lagana kiniya, malamini an na ko wari de, ku kaman nunya, alqiyama liyen kaane, muhsinina, i ga sere soro ɲa yi, kanu qabla dukhulihim aljanna, muhsinina fi dunya, Muhammadu a ti, arjanna lemmo xumbane, i wa arjanna kallangunton noxondi, a do xoolu, i wa holla gana kebe Alla ga kinniya, bawo i kunni golli suru ɲa dabarni, arjanna royen kaane. Fayda be gan xana mbugo aya ke toujours moxo baane ke ande. Groupe nu kunu hillo wa de. Ashabul yamini wa ashabu shimali ma kundu he. Kawanda nan xana ke moxo an ga na hoko jahannaba xibare, an na hoko arjanna xibare. O giri jahannaba dun konon xibare. Yasaluna ayyana yawmuddin. A di xallen ko a duguta. Ken palle ke da hagari Alla n kannano n xay. Kun xawa arjanna kallangunden noxondi. Aywa, masha Allah, wala quwwata illa billah. A da koy, aya ke da koy nanti, arjanna kallangunde, damben da sere ronde. Giya he. Bagati akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika. Amadan ati muhsinina. I ɲa sere siru ɲa. Ma kundu he. Fayre tana be ga aya ke, arjanna, a kitene ke duna. Jahannaba a kitene ke duna. Ba hagati i ɲi arjanna royen kaane, i ɲi sere siru ɲa yi. Donc, ken da koy nanti sere, an curono gelli ke duna kallen kaane, Soninko ti wallen kota ulli ragande, an daga na daga, an da ho ragana wallen, an ga na ullen daga wallen kota, ti ken ŋa ho ragana. Mukunu li kota, Alla me la marna ken kota. An na Alla me marna kata mukunu ŋarini. Xa mukunu ŋa ti gar nan nan kota batti bana mara, an xa ragande. He dini ke wara, awa ke wutu. Naam, ken kuna arjana kallangunten kire ɲani, jaxa sere siru ɲa kani arjana kallangunten. Alla ga nono a ŋaronne. Qala ta'ala. A ti Muhammadu, anna ti kanu qalila. A ti ku kamannu ɲa, i kon, i ma ɲi ganga bare kanu, Muhammadu a ti ku sere kundu, ku Alla n kannano kundu, ku sere siru, i ma ɲi gabe ŋa ni, kanu qalilan, i buccun no a ɲe. Gelli wuron ŋa, ma yahja'una, i nta xenxene. Yo, ken bire ke ta, a ma tandangani, innahum kanu qabla dhalika muhsinina. Mamadu ku kamannu sere, arjanna riyen ka, laxara kota riyen kaane sere siru ɲani. Ay ma an kuto ko nan ngani ke ta. A ti ho hana ke kanu qalilan min al-layli ma yahja'una. E tenka, i da hasen moxonu hilliya. Kanu qalilan. Muhammadu ku kamannu, i ma ɲi ganga ba. Duna bire ke noxondi. Harora, haran na ngelengi, sire sire nga beɲe. Sere sire, a ma gabo. Kahiri ɲambuno silamin. O silami ni me duru, silami sire ɲa loxonta silami be ga ma siro sire. Sire sire, a ma gabo. Tayi, ken kuna kanu qalilan. Muhammadu ku, i manne. Ko ku gabe mani de. Minal xaketa, na jikku bane ko nanda, minal layli ma yahjaun. I ma ɲi gana wuron. Wuron noxondi, i gille, i ga urdun jallini. Non quraba. Aw gar kun xati ay, kanu qalilan minal layli ma. I kunni hongal loxo wurondi yahjauna, i ga kebe xenkene. Kanu qalilan minal layli ma, i kunni hobe ga honna loxo wuron noxondi, i ga ɲi ken xenkene. Diga mbara keni kanu qalila. Mamadu ku konti ma gaw mene. I ga ɲi bire noxondi birebe. I jaman ma gabo. Xa minal layli ma yaha, i wini ya goɲe, i nta xenkene. Kingande xanni kahume, kanu qalilan minal layli ma, Muhammadu i kunni honna loxo wuron yahjauna, i ga xenkene. I wini ya goɲe, i ga wurun jajene Allah Ta'ala langani subhanahu wa jalla. I ti wurun callen jabunu be gana lahi. Anna wurun nahilan dabari. Wurun nahilan gana xoto sere be maxa. An gana parna wuru, na wurun nahilan dabari. Jikkunu benu gara wande mana. Jikkunu ku yogonu ni gundon jikkunu ɲayi. Jikkunu ku yogonu ni sellan kallu ɲayi. Gundon kallu ngani kebey. Alla mugu de, alla ya'kula kathira, amma gani an ga dan noxon baka ɲaxamen. An gana yiga tep, sakka yigandi xote, maro. Hari urun jalle gay, sahani me karanga, c'est pas évident. Amanya. Risque ɲan. Ige tep, beren do demba tele gona gona ti ay buti. An ga du kundu hay xote ɲan. Tiye ɲiga sabu xenge. Hari sahankara, dogo tornunga, c'est pas conseillé. Maxa, an ke na maxa baxero urun jalle, an dangi. Jikku hillandi, sere be gana lahi i na urun jalli, amma gani an ga tambi kiyendi bu. An gana kiran ki tenga kiyende, an gana sagu, urun jalle ko tanan maxa. Jikku sikkandi, an ga lahi an na urun jalle ndabari, an na maxa kiran ken kon dogono. Kinci ga na honne xen. Ken dan de mana woron diya, an na katu killi. Amma famuwa. Naxa tandinga ni kebe, an na Allah kute en dogono. Sere su ga Allah kutana kiyendi. Allah yimme an tande ma nan nan katu gilla nan na hele. Urun jalle yende Allah ana ko bonde ma. A ko tunde ga nan jinga wande ma. An jin gira a ko se ɲa dabarni. An dande mana an nan giri kudo. Jikku tana be ga serende mana urun jalle nga. An condo be kena ɲa kisinten ga ni. An da mugu de. Baka hasda ko no na ko. Sere su hasda ko maxa ɲangi di me kena wala. Jikku tana be ga seren nema, urdun jalle ngan nan katu gilli, kanuyen na ɲan jallo me gey. An gana kanu, an cimme kalla xibare, xabura xibare, nge kalla minna, koni waxalini, xaburan bitan binne, Allah, ngollu ma gabo, ngada ke Allah kuteye de bari, nda Allah kuta dore, na ke kanuyen gana ra ngan gilliya. A ga go sere de kite ngana maxa police gana talli, a ga gana woron. A ga gana. Walla i ga na ti opération ɲaana maxa. Aw ini a go ɲaye. A ga ke alhaqa. A juruburu ko an gara wunda. Opération ke. Wa kadhalika kebe gara wa serende mana. An na urun jalle ndabari. Urun jalle ke fasanguntaxu be gayi. A ga na an ga to. A ga na an ga to sasa. Urun jalle fasanguntaxu be gayi. Mun na tinna ken ko yere. Mbay baka tafsir ke da lew. Nan do ke mare kam. A ga na hari yende urun jalle. Watti a wa jara. Urdun jalle, awa kumeno Allah ragana, na ga tingol. Urdun jalle, awa ma, anya golla gana ni noro. Lasana Basri, rahmatullahi alayhi. Iti katta aw yulla garu, aya go ku xuwa mo nambiri ma nya go ga dum. Iti kara mo ke, a dinga tu. Oga, odo Allah ga hidi wurondi haqqatu yogonu. Kenya ha gada, noron ne kino gay. A na ɲaxon cancene, an do an ŋen na jaabi. Sulemani bun Dawuda, a tille, a tire men da ŋa ni lemme. Duro goto an do duna seren cu gaja. A ga ni ŋa nda ga nta sere baane. Sere be ga sallini haqqati be hadama ŋa ne xenxene. A ga digi nan jal. An do ken na maxa gaja. Bo ken do Allah ndinda. Urun jalla nan do an ŋen jaabinde ɲan. Arjanna lemmun ta ko man je ɲan urun jallenŋa. Qawlu wajja wajja Allah. Allah dali, a dali ŋa na annati wa hum yastaghfiruna. I kun ŋa xafar ke ti mori annabare, bil asha, a wa ŋa ra keta, anna wa kere bara ke. Wa hum yastaghfiruna. I kun ŋa xafar ke ti mori annabare, bil asha, ti kaga nan jelanŋu ŋa. I na wi sali, na tabbi sali ban, i na taw, i na astaghfirullah, i ŋa bengo. Annabi ɲimme jaabi, yanzilu rabbuna kulla ila sama'i dunya. Annabi jaabi wuro wuro. Alla wa yanqana, a ga ri ma katta duna kanpate ke. Ya anda mugu حين يبقى ثلث الليل الأخير, wuron taxandi sikkandi ŋa na kiɲe. Alla yanqana, a ga ri ma duna kanpate ke. An ga ti Alla ken bayla a risi kamma. Da risi ken xa hay kanpate ku ɲeri kamma. Bira be ga kunna Alla me ana ke moxon. Nan giri ɲiɲe ke me yere hina, nan kita kanpata hana ke, na holla ken konko, kamo kargi sina dara. I ga na ŋuɲa ŋa na ro, na kanpata hana ke noxon moxo, kamo kargi sina dara. Kanpata hana ke do hillandin naxa kemme bera. Kanpate su noxon bogoye kemme bera. An nan daga ma kanpata ɲerundi. Kanpata ɲerundin xa do toxon xadi de. Masha Allah, wala quwwata, fatinŋe ke naxa, Jibrilu biro ŋa noxu be. Kamo kargi sina dara. Na wutu lare siya. Katta Jibrilu biro ke. Ita wutu lare si ma ŋiɲe ke. Bera ɲani men, defa bari, a gabe ɲani. A kete wurosu, Alla yanqana. A ga ri ma duna kanpata hana ke. A ga tini, من يدعوني فأستجيب له. Koni nke Alla xilli, na kamandu an ŋe ɲaari. من يسألني فأعطيه. Koni nke Alla ɲaagana haju ŋa nan baju ɲaaranda. من يستغفرني فأغفر. Koni nke Alla xafari ke si murunu, na xafari ye ɲaŋanda. Har wuri, har lenki wuro harini. Xa keta i ga ti Alla warni maxa daga simmaxo, Alla xarni kammo. Alla na ri ma duna kanpata hana ke, lare sini ya ba, maxa ke dono. Annabi ga ta warini, on caxay nan da warni jalla wa ala. قال تعالى. وفي أموالهم. Alla dali a wi naburun nolle. حق. Haqqe wi naburun di. للسائل. Ɲaga nan dangane. والمحروم. A do kume yemme, kume yemme ni kandi kele yani huqa, a ken ni huqare ɲaga ma ɲagene. Fuqaru gundamana, fuqaru yo Alla kara, ken gilla garni ɲaagi anda yagunu ahlen de onda min kumanga, ken ci kiya gadi kuti Allah, في سبيل الله ورسوله. Ma famu. Yogo waru ngani xa, duna gille ya, dulle na karni, xa nda tilinku. A karin de ɲa, المحروم hay genya. Ibnu keda bagandi في تاريخه الكبير, Ibnu Khalkan. A ti Bani Israila bannanga tawon. Bo dunana Allah maxa, sinu bilingene. Allah madi kulli هو في شأنه. Ama ti وتلك الأيام نداولها بين الناس. Bannanga tawru Bani Israila ali ma ɲonga yigene. Ɲaga nan sigi kamma ti في سبيل الله. Gelli dawi mayige. Wana hinniya, ino ko ke daru nan ginaga, ida jimbane mini. Yaxaren ti kinan nangani, a tangara keselinge be ko banga to na yiga xumbane. On ta kinni ɲagana ke, ba ken bagari gel daru mayige. A ti man ma a tina. A katan daga. Ku lemburun ta golli. Seren xaro bana ɲana ɲaga yi. Anta moxon dunu ba. Haranga ma ɲaga nangu maxa yagu. Haranga ma ku, attention, seren banen ta ɲagene. Jigin na ɲagene. An moxon. Ɲagana gena diga mugu mugu, a illa daga. Hinin kusari haraxi banna kena burencu bona frein, ho honta xala. Hara ɲaxamen ta maxa, a ta xo potin. Keta, yaxaren ti i ga ɲa kundu keta ke, i ra nta xa toxa ɲaxu. Bon, yaxare ra muɲini ho ho kamma a ga nda maxa maraxu. A yaxarun ŋa gide yaxaren ciru, hari ho ga nta kine maxa, ho ga maxa, ay mena du naxa ha. Yes, ku ɲaxarun ŋa ni. Xa ga na ti, i nta toxo yaxu kinen kori naxa hana. Sariya ŋumun gappa yi tonŋu ɲaana maxa. Yaxun bogu. Yaxun ga bogu keta, yaxare ke daga yaxi go tanayi, ken xa ni banna xoore. A do ken xa ga taxuni ga yigene kota yigo ɲaga nalli. A ti في سبيل الله, kumi do hilli ma yige. Ma tamaru, ma jinu. Awa, ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Ken yaxare ke kine, ke ti yaxare ke dangani. Daga yigande ŋutu, an na kini ke ɲagana. Yaxare ke daga yigande ŋutu, a na kini ɲagana ke, ɲagana ke daga. Ɲagana ke ga daga na, yaxare ke ga ri katta kine ke, yaxare ke wa wunu. Kinen daran xa ga wunu. Ko nga tanna ɲaganan ku yigande, ke ɲaana nga wunu ba. He, gelli ke ɲagana kusa, nke he to kutu ngale de. A ti no, an ga ri tirni manni ga wunu, o hena ɲabi ya keta. A ti ho be ga ni ga wunu, an da ke ɲagana wari kundu. I kina hanan pay ke. I kina hana, i yaxi ke go hinayi, an ken ka. I simme ya kota yego, i do ke yigo ga ni yene. Miskidan nan ci goyi, nan ti o ni ku, geli daru i ma yige, i kina tin daga xata. Kina kurumba ke ti i ke yani ke ɲagana. A ga tana ɲagana ke de xata i ke yani. Finu daga hilinge, a ra ke bare segendi, a ra ke bare tawni podindi. Yalla ga ti وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Fana i bannanga, an na ke su korojine. Fuqaru wa deben noxondi, an ga na ta anta kun kunu mi ga na ɲaga, an ga ma molli, anta kun kuyen barajen keta. Fonu yonkin dare ɲani maxa, Honu kawante, kawanta ko hedi. Honu na daga ɲaagi an koti maxa. Alla ma soron tagani banondi. An ken na kesu korosiya. An na ɲaga nongo. Sere ga kuri kan noxondi ke ɲa toxondi maruwa. An na ga ko Alla nan baraji xeeriya. An na ti wa ayatun. Kuma ɲaɲi de. Alla dalimana mini kayfi ga muɲana. Ni ɲi ke noxonde. Lil muqinina, dankana yemmun dangane. An ga na ɲi ke ay bane koti. An na kayfi gabu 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 ngallade. Ni ɲi ke noxu yogo wadi a xote ɲani. Noxu yogo wadi ane, i tunna ŋiɲe ke ya di, min aljibali, wal ashjari was simari, wa anwa'i nabati. A ti Muhammadu kahirunu ku, njalla ni kannata. Xa xoran ti ma kayfi wari. Ŋiɲe ke me xo tembare, mo ni gana hay, kayfi be ga di. Kempay men da yo, ke ŋiɲa bare, o na tara kamma, o na lega kamma, o na soxadi, a no suturi, o hajuru, o ni tugadi, o furu, o ni buru, o soxanponu, ho ho dambe ŋiɲe kamma, a wa likken cu wutu, a wa ho ho dambe wutu, kayfi duro, kine nga na kiɲe tigan bella, ma ga ɲa xo benga, kamme nga na texe xa hep, a suna xaw, ŋiɲen na yiti, fundi ko nun juna bongo, kuni Alla kayfi ɲa i ga ŋiɲen noxonne, Alla gano yingin Alla kayfi nunga, qawlu azza wa jalla. في أنفسكم. Alla dali marami nangani kayfi nga ga yimmenu noxonne. أفلا تبصرون. Yala ganta warni ba, a ti ga yimmenu hayta. A fi anfusikum. Kayfi ɲana sere su ga di, kayfi ɲana ɲimme di, afala tubsirun. A ganta kayfi. Gande an da misalen payita. A ɲimme xotte ke yigande. Ngana ɲa yigana. Jankala de linge. A ti ke bana, kana ke bana lingan. Xa ke yigande yala garni. Hobey, arta ko ni. Ma gundu ya. An ga na halle min alle mucci nandena. A ra walla yimmendi. A ga nta ɲaana, an ta duwo. An di ma bakka soron. Haben be. A ga na a wa xorono honne honne. Na ri saxen bogu soronde. A na haben bogu sorondi. Ken na ri xoro. A da na ɲara hakkilay. Daga ru an ken na ri xaso xoppo xoppo an pakkilu kuna lampu. Ke an kippenanga. Ke himbe dige. O na ke yimme susu warade. Alle me kebe ha maxan kombe geri kundu. A xoro kambo. An ga na kere me toxo sikki nan doxa haye tot. Est-ce que an ga walla nan da mu lengi le kata kambo? Mali. Nda walla. A xoro no ha. Anta ɲaana xala. Ne mugu yego ti, hada wala me, a ga le gen genani hoga kapay. Kesu, daga taxa kaman na hay. Daga taxa kaman gen na ngoya ɲaxo. Gellanga walla hoga bakay. Kona. Gellanga walla hoga kapay. A na mullin xoro xoronne, a na baxiren xoronne, a na cigalla ga, a na gillonne. Alla dali wa fi anfusikum, afala tubsiruna. وفي السماء رزقكم. وفي السماء رزقكم. A ga wo jagenne kammu ɲaana wonni wama. A do kebe ya, tu'aduna, i ga ra kiɲina, a ga ra kiɲani kalle ke do a do wolleyenŋa. Wori jogo gilli kammu ɲa, do ko ha ŋiɲe ke. Sere nan ga wa kammun kama ɲa ɲagana. Anna sabu ndabari, wa fi sama'i rizqukum, wa ma tu'aduna. A ga wori jogo na, wori jaga hana hana ni kalli hina. Kammu jaga ke, a gili minna. Kammu ke ay. Walla wori jaga hana ni kalli ya, uyunno saha ɲa ay. Uyunu ku gili minna, ma kammu ke ay. Wa fi sama'i rizqukum, wa ma tu'aduna. E ti xinna ne goni, a ga daga xenu soron kane killen noxonni. Awa, masha Allah, la quwwata, bu ko ga sini killi maxa saqala. Awa, keta, a ga xenu, a kenna soro ɲa karni. A gina buru muktima. Tuwana yego a ga daga a ga ti xara a ga ti wa fi sama'i rizqukum. Xawar jaxonna kammu ɲa ti e bone. O ko be karni ɲiɲendi. Ja xibar na kammu ɲa. Yalla ko ta tubi, killi maxa saqala wara. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Tuwano ko nan bay deme ku nanga daga nanga yi nanga ngal jago murnu. Yilli kamu ke adi garini. Wa ma tu'aduna. Ado kebe ga daraga nani na gara ngani kenya ni kallenga. Ado wulli ne tu ado nga kallen balle. Qala ta'ala. ورب السماء. Alla dali man aminna kunati kammun kamanga. Ado ŋiɲen kamanga. Alla ke digan kanne wa be gunula hakon. Billahi keni to ŋuɲaye. Ko hom misalenga, annakum tantiqun, ko xa ga diga moxo be gunnu. Wa rabbi sama wal ardi innahu la haqq misla ma annakum tantiqun. Mamadu, na kunati kammun no ŋiɲen kamanga. Ke sebe gunnu mba konno. Nanti, kayfin nga ŋiɲendi. Nanti, xawar jaxonna kammun ɲani. Walla, o ga hoho konno ke dina xibari Muhammadu. To ŋundi ga me ɲani nga konno. Misla ma annakum tantiqun. Ko xa ga digamunu moxo be. Ke digaye ma nan ni mani? An ga tu, n ke hay digaamunu kundu. N ɲa nta digaamunu kundu. N caxunte ŋa, kasna dunya hay digaamu. Ma kundu he, Allah hay do ke. Laxara kota ke. Xa saxaya tonŋun digaame ɲa ni, xo xa ga ne digaamunu, xa saxunte ŋa yi moxo nan di yebo, a ya hay digaamu. Ndi ma Allah wa diga, Allah wa diga na ti, est-ce que ni hay digaamunu kundu ba? Kara ken ko, do ti ni am pakulunga. O wiya. Ibnu Ghadi ay, a ga ti wa fi sama'i rizqukum, xa warjaxon na kammun ɲa, a do kebe, i ga da ɲi na a ga da ŋa ni. Muhammadu, ke digaame ni tonŋun ɲa yi, a ga su warjaxon na kammun ɲa di, sere do sere nta diga moxo, sere do sere nta warjaxe, misla ma annakum tantiqun, xo xa ga digaamunu moxo be. N ke ro an ke digaamun kono. An xa ra wi n xallun kono. Ndi be su di digaame. O ga na hari taxu batunŋa, i ga na digaamen pi toyi. N ga na n digaamun ko, n ga na n digaamun ko. N digaamun na n digaamun ko na xawo moxo wo moxo. Manga da différence ɲa ke ɲi. Min ga ti igo, n ke ke na simmana, an kusa digaamu ti kebe gin noxondi ya. An xawa ke haga ni n ke maxa. Noxu baane danga na non ka hay. N xara ga non ka, parce que n ke danga ni. Misla ma annakum tantiqun. Xo xa ga digaamunu moxo be de. Allah dali ke digaamini tonŋun ɲa yi. Qawlu azza wa jalla. هل أتاك Allah dali malamini a ra ŋa. حديث ضيف Ibrahima. حديث ضيف إبراهيم. Ibrahima sire mukkunun xibaaren na ŋa malamini. Al-mukramina, kunu mukku sirun ɲa, malaikanun ɲa ni, sammahumullahu mukramina. لأنهم كانوا ملائكة كراما عند الله. Allah ga sida kuni mukku sirun ɲa yi. Bo malaikanu ya ni ga Allah bange malaika buren da ni de. Allah wa sere buren ŋa la, seren po buren ŋa di, jinnan po buren ŋa, har da bam xa malaikannen po buren da ni. Wa qila, i gonu kundi ya yi, لأنهم كانوا ضيف إبراهيم. Bire mukkunun ɲa ni ya, وهو أكرم الخلق على الله يومئذ. Bire ma gam pasu seren ji wa ken go de Allah ga ti bire Muhammadu. Bire ma sire mukkunun xibaaren la ŋa ba, mukku daru. Ke mukku daro ye kun ga ti mukku siru. Ami jatti ba. Mani foni Allah ga ti, Allah ta hay malaika miya. Jibiru wana do Mikail. Awa keta, masha Allah, la quwwata illa billah. Awa Allah Luti soro ŋa da bitta, i ga ra tambindi. Keta ke, a da Ibrahima ga da Allah ɲaaga, nan dani ku lemme, Allah ko sa Jibiru xey, an daga Luti soro ku halaki. A danginte, hina a danginte, a na bugu da Ibrahima yi. Nan ta ga di ɲaaga len xibaare be yi. I a len xibaare ke kippay, i wa lemme kinne. I daga nde gete, ku sa bugu da Ibrahima yi. Allah hamu mena kuɲa xibaaren ko. A ti Muhammadu, bire ma sire ke hal, maxa ti hal a ta Muhammadu, est-ce que a ra ŋa ba, est-ce que nta yere de? Ke hal bi maana qad, ay qad ataka ɲa. Muhammadu, bire ma sire mukkunun xibaaren la ŋa, mukku siru, mbay do a ga ti mukku siru. Imamu Xajimu ti, ko be ga na ga ti bire ma dangay, mukku kuna ŋa ni mukku siru, wo malaikanu ɲa. Malaika ho buren da. An ga ni ho buren di murunu, lo bu bangay. Sera soro a do jinnanu. Malaika ke ken cuni marana ɲa, suni sere sire ɲa yi. I goni ti bo malaika no, mais Allah ga sida sere daru. I goni kunti ay, malaika ko ke hede. I ga yanka Ibrahima be. Ibrahima ken ko tangi ɲa ken ga ma sere daru an ga basay. Sere ŋa na ya sere sire i bane. Amu kello no ken boromandi. Na ti he, modi mu kenya. Modi ndaw Allah kam. Dirgume mu kenya. Ken do a daga yanka tangana yi goy. Ku kunna mbana. Mu ke go dan dan daraja liniya. Kangana ka wan daraja ŋa moxo su. Duro ko to anja ti gina ni sere gore ŋa debendi. A tongonte ŋa no. Ibrahima Allah dali kuni mukunu ɲa malamini. Ku mukunu siru ɲa ni gari bere masile kamma qawlu azza wa jalla. إذ دخلوا عليه. Bire be ga bire masile kamma ko jenno wonne. قالوا. I ti bire ma dangani. سلاما. O dan kuɲi kuɲin da Ibrahima. قال. Ibrahima ga ti dangani. سلام. Ya ti ga daga kuɲi. Ga bire ma kuɲi bane. Ga da kuɲi len jagan nay qawmun. Ka ti kuɲin den balle ga kunni soro ay de. Munkaruna won ta ko min nan ko na ga ba. Malaikanu ɲa heba. I kummi malaika, bire ma yi malaika na wundu hinawo. Ira kamma ta, "Assalamu alaikum ya ahlal bayt." A ga ti, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah." Awa, min nan ko, o ma ga tu de. Ana famu, kibiri ke doro, iro Ibrahima sire kamma, alayhi wa ala nabiyyina afdalus salati wa afdalus salami. Wara fayda laga baka ayanu kuyi, banna na bure ngana ɲammaxa, tambinton bayi. Na tambinton bayi, awa kahini arjanna royen jabunu. Anna famu ane. Oda fayda laga baka aya ke, kahirlu benu ga makkande Allah ni kanda, ka kayfillahi kembe, wa fil ardi ayatun lil muqinina. Oda fayda laga baka aya ke, hari sireli gana kayfi ngari, dan kana ko gan damma garo kawun tumba. Amma famu, Fayda tana be ga baka aya ke, o wari jago, i gilli kammu ɲa di. Yo ɲi na hohoy, xibaare su ga ɲa gilli kammu ke. Bonen do bonen dana a giri kammu ke. Naam, o da fayda laga baka aya ke, sere ga nta sere wari gerde wuttu, Allah ga kuna nanti ke digamini tonŋu ɲa yi. Xo, o ga nta bana diga moxo ŋa moxo be. O da fayda laga baka aya ke, sere ga ɲa kame sere ndambe suyi, an ga na yanqa sere ŋa, an toxo ɲaana munke. Ko hay malaika nunya. Jibrilu do Israfilu ma do baro ko do ko. Nga bogoro Ibrahima banŋe, Allah haga ti mukkunu. Ibrahima mukkunu nkiba Muhammadu arangaba. O da fayda laga baka aya ke, mukke nga na ro, an ga na ro sere kamayna kuyindiya. Banke ɲa hagaro. Nati assalamu alaikum wa rahmatullah. I ga nan kuɲan xali ɲimi. Fayda nga aya ke mukke ga na ri an ga nta tuwa tirindi. Amar ga ti qawmun munkaruna. Ba on da ga tule a kunni min nan ko. Xana kuɲi nen kiɲi nke Ibrahima yi. O wa da ga kuɲi xa bismillah da ga wa tongono. Xa ga ni min nan ko e. Qala ta'ala. Allah dali malami nondo Ibrahima nondo no Abu Samire. Kati kagun ɲaxarenŋa. Ibrahima wusare ke matte sude. Ada gumbun lemmere. Samini nakkatingani. Kida, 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 ke ɲaɲa tenni. Gayra mi kuɲi tan. Awa, i da me kuɲi a ton daxatu de, xa daga do i gandenŋa, gumbun lemme, i da kari na xurusi, na kini, na kini soro kuwa. Bun Kasiri jaabi rahimahullahu ta'ala, a ti mukkagun jikkunu, awa gelliya hina, an na i gande liti katta mukkenŋa, a nani, an da ɲaana xala, an na jowondi karama. Mukken ga ra ŋa n xawa hammini ho hana be katiye. Tarde su maxaro ke. An na yigande lita ga daba kaxala. Awa kahini mukkaxun jikkununŋa, an ga na yigande be sorno mukken da. Yigande be ho kallanŋunten ga maxa, an na ke ɲa sorno mukken. Amar ga tanda fa ja'a bi ijlin samin. Gumbullen tiye, har ke ɲari. Wa kadhalika, awa kahini, masha Allah, la quwwata illa billah, mukke, a jikkununŋa gadi, an na tonŋundan kandi, an na bismillah. Amma riga da kuɲita, hari ganta metu. Est-ce que a ti mbuguwa? Hari kirde yata, ba, min nange no kuɲini, jamudima, min nange, ani jammunko, bismillah, o da nga tonŋo. Bismillah, o da nga tonŋo. Non do no, a ga xawana wanki, na tan daga wanki. Maxa tarangani, an ga yigene ba? Har dulle ngana ay, ma mu genya ay. Aya go tini way yigene ya. An genne yigande mullin pere tan na rifi. Yigande kiri yiti amma xa wara gana walla kenda nya, a pra de nga taxu. Wala bina mu gengo to ngara. Mukuru nga jundalli. Yigande nde. O ma tan daga o be re ke. Kanna mulli, anna mullo ka kiriya. Maxa ngari. Nki jinu ba yino ke aya. Anna su parandi lew, anna hoyni kebe ga maxa. A ho sire, anna ke ɲa soro, anna kini mukken. Ti mukke go wari ngatu gelli gelli soxoba, a ga terre. Ma katta la kan toram putro. A ga daga na yanqa sere go. A ga yanqa jen jere go geda. Ken ko sati yak tan ngani. Yo, kartu. Ni daga sombi go taxa mukken da. Mukken ga tuna digiri soxoba, i ke may. Xo sombinti ke imme jidi. A ga kora kon. Yaxare li maro xenci. A wat na di yaxare ke harni sombi ke a taxe. A ti yo, ma toxora, an ga nan kenni, kenni mukke ke megeta. Ma toxora, an ga nan jombi ke taxe. An na here ya de time, time ga ga maxa time. Ko ɲaxe kawande. An na ɲaxe kawande taxe. A ti mukke gadi ko. Ɲaxe kawande ga do sombi. A ga ɲa kundu keta. Sigi na ɲa hurtini, a ti, aha. Yella ga na le mun kiɲan. Keta malaika no kuga, i ga konno kitan kitabun di. Ibrahima i ga ra kamma, wanda ga ayan kuti an kane ina fa qarrabahu ɲane ba. فقربه A kusa i gande laga na tin donni, إليه katta mukkununŋa. قال A ti mukkunu ku dangani, ألا تأكلون, kande gene ma, re gande mbara ɲina aro golle ngana ri. Na kitten kijinu mbara na ro kopu ngana taxundi wure. Mani kamɲana kunde gene, wa me hayin, wa mulim muɲene. Ibrahima la same. A ti gori ku gari soro. Gari mukka ko da ga mi ku. O da i gande taxunda xore, a ga wa me hayin. Ari xisan kitabunŋa, i ti ga tara ga ti daga ni i ɲige. Jibril ro Mikail wala. Gelli wa torambe. Jibril tara ti Ibrahima. Ko ku ga ganta mun dona i gande i ga o ga ma xobo. Na i gande i ga ano ma tuba. Kento kula dan. A ti gana ke gande tugene. I ta jonko manini. A ti xanda i gana, xanti bismillah. Xanda ri guta, xanati alhamdulillah. Yoro alami ga i do hay, a muɲi. A talla ga ti da ke ɲa me ɲaŋe, an xawa. ينبغي لهذا أن يتخذه الرحمن ولدا. An xawa ke go dangani Alla na ɲa mukke. I ti Ibrahima mukkuntan base, i na ti a do Alla joppa. I taranta bana ɲigene, Ibrahima. Jamais de la vie a ga bana ɲigene. A do sere ɲa ɲigene tan. Mukku bane ɲa n xayi kota i go giri fe, a wa 70 sine. A da yigande mbagandi a ti ɲige, i ga taxu a ti mukke ke dangani, ma wa silamaxunu mukken ti ay, he, awa, a ti ken ken pay golle ɲa yi koy. I ke do kahirin xa ɲige xadi yo. Aha, Ibrahima, a ta ɲandi xiri. I ke ma ti, i ke ma yan xanna de. An ɲandi xiri gari, ta ta ɲigande bayan bay. Xey dina, kahira ku kiyan, inda walla. A jamande a raga. Jibiru yan xa ti Ibrahima, Alla ti Ibrahima, amma siro, Ibrahima, amma golle nge mundi. Ke yi go wa cawo yumpay 70 sine, nge Alla na taga. Ani matu hari kota bana. Mbana ga hana kota o kota. An ke mba kori ke ngardene an kandi kota bana. Walla mage mude. Dere ha bugu nan daga i go mundiro gelle nga maga walla na xanyo nan talli i ɲige. A ti Ibrahima, an tan moxon konno. I de an ga ta hana fayda ɲandi xata. An ke nari mundu xati. Yo, a ti Alla ndi jaragi. A ti Alla nan ke jaragi ke da. أشهد أن لا إله إلا الله. A silama. A ro dinan. Ke ɲani ganninko ku, annabi jummu ku. I moxo ke, sebe gani, i ga ra jamanga ben kita. I na yigono xiri ti kawanne. I na yigono xiri ti duwanŋe. I jikku sire kena ya sabuwa. I na yigono xiri. Ke go ko silamaxu kunnu wa de, a ro dinan noxon ni, qala ta'ala. فأوجس. Alla zalimun ay birema kusa simme, an birema kitandi. منهم. Gelli mukkunun ŋa, خيفة kanuye. An ga tu, an xawa nan kanu. Hada annabi ɲima gondi moxo moxo. Bon, sororan jembanŋe, hara gani malaikanu yani keta, xa i sera maɲalli wo, ma kundu hema. I ro an ken kamma, i ran kuɲi, i ran maxa xojen noxon. An da yigande li kan da kiniya. I wan payini, i bara yigeni. An ga tan xawa nan kanu, i be hema kanu. Iyo, xadi ti, awa kahini toxon xadi de, mukkaxun jikkunun ŋa, masha Allah, wala quwwata illa billah, mukke gana yanqa kagume, da kattan kagu ɲaxare. Amma raga tanda فراغ إلى أهله، أي إلى زوجته. Da kattan kagu ɲaxaren ŋa, mukkelli, walla nan kagu ɲaxaren xiri, wala mani sorono, a na ko, an na yigande ke fay, yella ga roxo, an ga tantaro ke ɲani, walla a ma roxo, xana hay mema. وكذلك, fayda tona be ga, aya key, yangana yigande meri mukin a tintonda ya. Yigande ke tintonda, an nan ti hangu, an nan ɲige. Bire ma gani wali bane ga kawni ga ma yige. Bire ma kanu mukkunun ŋa, قالوا. Mukkunu ku jay bire ma dangani kemmere. Bire ma tangi, bire ma tan nan maxa kanu. I kusa ni misi wasa. Sile mine kitanden ŋa. A ga ɲana tu ala ngi tibra, i tibire. I ti Ibrahima na maxa kanu. Ibrahima ga kanu keta, i ga tinanta kanu, i diga mana. I ti Ibrahima, an bakilen da won. O ku heti soroy. Keni Jibril wa. Keni Mikail. Xibare ma ɲando Allah na gade. Nan danan kullemme, a ti a hankay. Dalla, i ga ɲagana. Yo, ja hagati, om gudanga kenya. Xa kemba ne heto giri menga de. Lutu soronga daraga na bitta. Allah ton daga kuɲa falaki. Xa keta killi bane wa killu tan misiro. Damuli mangasi arna hinne ganga gore. A ti xa kallelo ɲaxan killen gembe. Iyo, killi bane wa killu tan misiro. A ti kallelo ɲaxan killen gembe. Na, i ti kene Ibrahima maxa kanu. Allah tona ko nanda an ga lemme kitta a wa ɲana tuwana. Tembire keta bo noxu tana an ga na daga sora tana hay. A tanti xa daga na minna, a ti Lutu soro. I jamane, o ga daga ni falaki. A ti xa Lutu wano de. Fa hay ti Ibrahima, نحن أعلم بمن فيها. Ndire mo ko tuwaxunne nanti Lutu wano. Mamunguwa. O to kuni malaikan nu ɲaye. Allah ndo xey. Allah tuwaxunne nan kutanga. Lutu ken gona kella ga na kisi bakkano ŋaniya. Keta, mukkunu kude Ibrahima ga kudigamu silla sagana nena ga. A kagu ɲaxare ŋa mekken. Gumban lakken, a soronŋa di, i ga digamu. A da tunanti ma yige, a da tunanti malaikan nu ɲa, a da tunanti Ibrahima i digama da, nanti ra kulemme. Yaxaren xa taren ga xoten ŋutu. فأقبلت امرأته. A kagu ɲaxaren kusa jonko i ken batte di. في صرة. A ga mankanŋen noxon di. فصكت. وجهها. فصكت وجهها. A tuxi yaxu laganani henta henta. وقالت. Bire ma kagu ɲaxaren di. عجوز. Yaxarin xasa ɲamante. Sarambali boro, a xati ke ɲan jare ba. Ba toronga jinanti, وبشروه بغلام عليم. Ibrahima Allah ti, an ga di ɲagallen xibare be, o li Alla men kinanga, o li O nan kullemme. Dire may kagu ɲaxare ke wa sikki. A toro ŋa digame ke. An ga normalement, an maxa walla xello no digame, digaman kiran. Xa o kena ken digame, ada hawja. A ti, hari ga maxa ɲa boroge. Yaxarin xasa ɲamante xa na sare. Sakka ken xa borogen xa ni xa diga. Wo digan xannu ko a ken ŋa sellan ŋa. A toro ŋa digan xannu ko noxondi. A toxo yaxo lippana. Xo na du henda. I ke na sare. Yaxarin xasa man na sare. Ken ni kayfi ɲa yi de, qalu. Malaikanu jaabi yaxare ke dangane. Qala rabbuki. An ga man ko kundi himmi a yaxare ke. An da Allah wari de. Huwa al-hakimu. Allah ni kiitanan ŋa, al-alim, Allah ni tuwa ni yaxare ke ŋa ni ken na maxa ŋa yi de. Tubaru yille Allah maxa jalla wa ala, an ɲaxarin xasa ma ke, a ra wa an kuɲo lemme, a ni boroge ɲaana ŋa, a na an ku lemme, inna Allah ala kulli shay'in qadir, yaxare ke xa jaabi. Fayda tana be ga ke, ay, masha Allah, la quwwata illa billah. Xa ga ne digame noxondi, sere ga na digame mugu, haranga ma ko na kenda, takke ŋa da. Malaikanu ku do Ibrahima nda digamunu. Nanti Allah ndo xey, katta ke awa Lutu soronŋa, xa tombo gudanŋa o nan ku lemme, an ga lemme kitta, awa birene xanene, awa xorono, awa yana tuwananŋa. An ga na ti i go dangani, an ga lemme kitta, lemme xanta ma xadi kagu ɲaxare. Yaxare ke, a yakke ke sasa kundu, ke digame kundu, takke ŋa da digame ke ma takke ndara, takke ndara. Ke a na ga jaabindi. Xadi sere nga na hawje. A ra wa jaabi, a na yaxare ga mara xadi ga, bo yaxare ke hawje. I ke sarne kam moxo. Malaikanu ku de yaxare ke ga jaabi. Fayda tana be ga aya ke, ko annabi ɲimmu, Allah ga da kebe kiniya. A fa gan gore me. A na yi xadu malaikanu ya ga me jaabi ni kun. Malaikanu, har jinna no he, ma malaikanu. I fana bara me jaabi, i bira maxa ya ken jaabi. I ti yaxare ke, no ko be ga dan kay fi ken na maxa kay fi. Ko nan ti yangen ni boroge ɲa yi, a do yaxarin xase ɲaana ŋa, geti Allah ma ti. Allah ke ɲa ga ti ke. Awa ɲaxarin xasaxun, awa mborogaxun, a nan ku lemme, qawlu azza wa jalla. Qala. Birama jaabino ɲa yi, malaikanu ku dangane. Fama khatbukum. Yo, tonŋu, tonŋu, xari men ken ni mani xaye. Axa kun kay faru xari men ni mani, a xari len xibaare ke baane ay ba. Ma xana katta no kutana ay ba, Allah i xana ken gonin dangane qalu. Malaikanu ɲa Ibrahima si e dangane. I tan no ku wale de. Allah no ku xay Ibrahima. A do xay katta soronŋa mujrimina. I garga na murti. Ne yangu buru ɲangen na bari. Ibrahima ti bo tonŋu tonŋu ke taw. A xari men ni ke baane ya ba. Nanti o Allah ti winkunu lemme. A gari i ti ayi, o ri membe ti ke baane de. O na katta, i do gay katta soro gay, yanga buri ɲaŋano ɲani, a ya gani, i do gay katta soro gay, i ga rege na golli buren dabari, a ya gani Lutu soro. Allah to gana ken xiba, o gana nda xibaare ko nanda. On kare, on da katta Lutu ga di soronŋa, kun ka fara na ko ngo mo na ga jo fanni Lutu. Linursila alayhim, ku do na xenni kun kamma. O na koccen xeyi kamma. Kelli jahannaba dorenŋa. A taguman janden ɲani. Allah bange marame lil musrifina. Illa gapanon nangani ga konnu mu'allima qila. Ala kulli hajar ismu man yahliku bihi. Allah ga ti ko na o, hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika, Muhammadu, koccu ku taguman janden ɲa na ngiran kamanŋa. Bo koccu ku i ga na hita sere be ken na kara. I ti gelli billa garini, sere su toxon jahanden ɲa na anduran koccu funjen. Allah fara joxande maxa. Luti bitte na Lutu xey. Lutu Ibrahima a da da meɲi. Ki bane noxon. Allah kusa, annabi ɲimmu kujina seren xey, a na man xey katta ɲimme sare de be. Lutu bane kotiyan. Ken da ken tambe. A ken ki yege, igu ɲan jaxado ne. Igu duru ɲan jaxado ne. Lutu da ko daga na, na korini, na kabun ko tammunŋa, i barama. Kagu ɲaxare be ga maxa, awa, sollo xoro ɲa. Igu mukkunu ŋa nari, a ya na fare mulli ŋa laygu. Nan di xari. I na ko sari xenay, Lutu mukkunu kuwa. Na hiburan dabar tiya, nan caxudiya, igu duru. A gata a gotte, o yaxaren gotte. A ganta munda gata Lutu na tu, nanti debe ke, i di wa konta kitenŋa, a do de bidun gonda me faham. Nanti n ga na tiren bagandi ka ke di haqqati su, kana santi mukkunu liya. Mukkunu ga na rita, a na mu yo, bo sigi nan daga ke sombi taxay. A na yimmen kumu, ti dan na bogu. Lutu ga la xenna ho hogu yaxambarenŋa tep, i na ri. A bare kotiya. I mbuna sembe. A na di kone xa maxa ɲa. Lenyaxarun payi, xa da lenya, هؤلاء بناتي هن أطهر لكم. I toxo ke a kamma, ke ta Alla ken xa xo Jibrilu yanqa yi ken ta mewu. Alla nta xortino. Alla ken la walla hi gabu na ɲa, Jibrilu na yanqa ta bana ni su ya den bagandi. Ibrahima da Alla ɲaagana, bonandani kullen. Lutu xa soron da Alla torono ke ta. Jibrilu ke ta ke dagando Mikailu. A ga na su ɲa killi bane. Ke ta ke gari, i jongo do Ibrahima bal. Ke ta i do kinna hi ɲaxe magani, i kiɲe Lutu. An ga ti malaika na mbarambar. Malaika na ndur na mbarambar. Ke ta i kumma kuɲa wari. A ga bo, jahannama kunu ŋa na ri ɲaxandi ke be talibo. Al kubur. Harlamo. Ke ta ke, direji. I ro Lutu kamma. Lutu ma yagu kota su na ken kota baga. Ku sere daro. Ko ne ga maxa ɲa. Mukunu ɲaano kuwa. Koni hari Alla n kanne ga hedi. Xa maxa ɲagundi mukkunun kunda. A Jibril wa tawo. I dunu kun jonno. Mi ke tawo mulli muye. Jibril ma hawa saxay. Sika pinge wa ke. Wala, safi, ina kore katiya. Lutu da wa me lenyaxarun bay. Jibril kuma hara dango. Irjeru. Gendarmerie. Jibril bayano wa duna karana. Anda eri golle bal. Ga Lutu ga na bittana, Lutu bittana, bittana, i ga pare nanti wa xenniya. I kumba nanti malaika ni yo. Jibril kambara ɲa wudu, ni hiya. Alla dali, a ti fatamatna ay. Kemma tiri ho ho gano, a su hingiya. No honne mini kinjiga. A ga di yayi ti kambata bane. Fatamasna ayunahum, i su ya xon lage. Kembiriya ni ke ga na famu nanti xoro kudo soro wame. Lutu ne ga na famu kembiriya. Nanti jaga ku he soro, ku ni malaika nunya. I ti Lut, o ku he soro mene. Nge ha Jibril, nga fala Mikail. Alla ntolli ku falaki, torandangi buru an kamma. Ka ke ta Lutu, Alla ga da hakkati be ko, a tinna ko nan daga na bugu. Fajiri ɲani o ga rini, i xanne maxa. Ha Jibril xa duro ko ma fajiri kellato. Iyo gin gufi, a ti alaysa subhu bi qarib. Iyo to an xa ko jëm. O fajiri ndelli. Soni gondi, soni gondi, o, soni gondi, ororo, ille kare. Jibril wa giri xanne maxa ma frère. A gari, a kampata bane kebe ga maxa. Lutu kendi soro, xa ya ke ɲole. Bo ken ka fi ay, a di kampata ɲa kati jamane ke wure. Su dumu jamane a kampata bane. Na kata wure ko pelu, a di girundi, a di potta. Xolle ngi nga xolle ga dana tigene mo be. Ita Jibril bu tege ba a ga di potta tegene. Malaka ga kampata hana ke, i di to dum xanne mo. A ga da jamane kene ga na kampata ke sota wure. Mali so men sigi. Yo nde nge men nge ngai. A ga da potte gilli. A ga da dengi ma kammu ange ari. Kammu dun go nun de lu usaru ni sel wala me. Ko ko yo ko. Ida la gare sere palaki. Anam palaki ta ngol lembe nya. Ku yugo gollu ɲa hilinga, Alla ti goro ya gare, ma kullu ɲa. Kada ya hunda bari. I kunda hinum pilinga, i guduru ɲan kiɲe du. An ga tura hinum pilinga, Alla ga ɲi ga halakin, a di hilinga. Ke kayfin taringa, a da ya mo hiliya. Jibiru gari hina, a da ko cenya jogi kamma. Jangan katan ko ci dumbe, na jogi kamma. Yo ken xa woy malla kiti karta da ni yan xorotiya. A da ke, safi ni gani bihindi, a di kuppa. A di hende xa bura. Lutu xibaare ke ɲa ko. A soro ko. A ke ɲi me ke n gisi, a do benu ga da ba tenga qawlu azza wa jalla. فأخرجنا. Alla dali ma an ɲa malaika ni kuti Ibrahima na wona bagandinde. من كان فيها. Sere be ga ɲa Lutu de bu kuno wonne. Gelli tongondaano ŋa. فما وجدنا. Xaw kuma kitandi. فيها. Lutu de be ke yimmen na yimmen de. غير بيت. غير بيت. Kombo kabane ga ye. من المسلمين. Gelli islami ya Lutu buna te. Lutu yile ɲaxarun billi. وصفهم الله تعالى بالإيمان والإسلام جميعا، لأنه ما من مؤمن إلا وهو مسلم، لأن الإسلام أعم من الإيمان، وإطلاق العام على الخاص لا مانع منه. A ti Muhammad, i ti Ibrahima, o way katta, Alla do xey katta debe tanay, Lutu soro, o nda gi halaki, o na koti hunce ŋari kamma, awa, o ga na kiɲe debe ke, o ga na silami be ɲino, o ni bagandadi. Kunna maxa toxo falaki ke noxondi. Xa ga nta Ibrahima, o ma sere su ɲino ŋani, a ga nta ka bane, haqqen bane. Kuɲan silamaxu, a ya ga ni Lutu kadun kono. Jamanen ku tenju fere, a su fere, Alla ga jemma, Alla ga jelle qiya boro, qawlu azza wa jalla. تركنا فيها. A ti Alla dali malami, a to ni Lutu jamanen noxon ne. آية. O da kay bin doxono ŋa, للذين soron dangane. يخافون. Sere be يخافون العذاب. يخافون العذاب. Sere be ga kanna yangan katanga, ali, ali, ama mantenga ni jejima daga su yola, ati Muhammadu, o di falaki, o di yola, o di daga na bonbon kati kamma. O dan tagumancen toxono, sere be ga nanga kanna Alla. Ke ɲa ni ga ti annabi, an ga to annabi ɲimmen ta ga be annabi halle. Kay faren tarni, annabi ɲimmen tarini. Annabi ɲimme su ga di, Alla da duran kay kati soronga, duran golle ga wa kamma. An na famu de. Ay ti annabi ɲimme ga na ɲa gallini sasa. Annabi ɲimma yi ran don ku halle ke ya ga mbaga ɲini. Gelle Alla ma here ya abiyo na ga annabi ɲimme. Nuhu, ari kati soro filla kappe. Shuaibu, ari kati soro ɲenge xobendi, kome da saxu. Na me jamma. Lutu, a soro, ma kundu a konti manga tambi. O ke kiye su kujukunu su wani. Tede, Lutu xallun kun jangana. Sasa xallu ko hay sobe. Daga Europe. I kundu ɲa luwa ɲimme ay, ka jinna ŋuti, a xanda ka, inda ga mi na ɲaxi. I go do, i go na yaxi tini. Filla kappe a ga dawa hinna. Xa ke ta annabi ɲimme ga nta harni ke ta. Tuwano ku an jigi annabi halle, sallallahu alaihi wasallam. Kunna faru na gun gudden dimma ina zoron gawanne, ina killen goya, qawlu wajja wajja. وفي موسى. Alla dali Muhammadu, kayfi nga Musa bi baren gade. أرسلناه. Bire do ga daraga na gaye. إلى فرعون. Katta Alla gonne Firawuna ya. Ado kayfinu ɲandaga, mubini, ni banganden ni ke ɲani gumanu ku, a kayfinu ku ga ma kabu. Siro keta Alla ay ku konno Muhammadu ngani purmani. Alla ga tammuñi an jabari. Ke su Muhammadu na famu nan di bane he. Muhammadu Lutu soron ba. Ndiga hademe la xebe. Muhammadu bay ku konno nda ti mana no fille ay de. Mana hana, an coron na tu nanti, magribi ya hina magortiya, xa hay toxo nanti min koreya de. Na suro fala kiri yengal. Mana hillandi anke Muhammadu ana tu nanti, ke garandinde, ama je pambane. Muhammadu ku hay ande be ɲimo ɲayi xo moxo, i ga jire gani garandi. Masha Allah, la quwwata illa billah. Firawuna xa xibaren bay Musa, Lutu xibaren ɲeme, Musa xa xibaren bay. Ibn Jawji da ko, Sifar safo an noxondi. Alla ga da Musa xeyi, a do Firawuna, astaghfirullah. Alla ga da Musa xeyi, a do Haruna, katta Firawuna alayhima salatu wassalam, in daga farna kun yo fande. I ga kiɲe Firawuna ka, a pale, nan ka turono ka kedi, i yaxonda, yaxonda ɲana gato, i da sine ya ɲa, i ga tirindiri, i korono. Sine luci. Militaire numa, garde corps numa. Sine luci. Keta, malla ga nda gere henge, i de ma gere ge iro. I daga hinko, adi Musa di Firawuna di Musa. Kam Musa hina? Adi ke Musa hina. Alam nurabbika fina walida. Anke ɲamani hangen dangari furalle men no ni ngana xoron nin kandi. Ko ni melen cara danke etlibu. Sugo orno kacce, kacce ga orno sugoy. Abara, na hina jemo ma Hamana. Firawuna da Hamana giri. Kama fi qisasi. Nandi Hamana daw. Aha. Musa hagari, Musa be ganin kan. Ngada xorondi, ngada ragana birandi. Agati Alla di ɲaxe fare. Anda mani wari hina. Katti nda bil gaba kata soronga. Ati ke gala kebe wari. Keni hakkilangol ne. Amati wan marengu tamma. Amati wan kudetana. Ati do dina ɲalli, dina kurumba. Jegana ɲanga Firawuna. Anda hayna nallo. A dina keni. Gelli, Musa digame ke gana ɲi gare ɲimme. A dina ke gana hari ɲa gare. Amma perdi wo. Ba ma marengu tamma. Anda fa. Gella ganani a digame ke gana ɲi to muɲayi. An gana ro a dina kedi. Firawuna. Anda takun billi kita. An ga ti yigo ma a jamba yere. Anda fam. Yigo wa taxuna karanga kendi manni, manni. Sere maxa laga burundaxun na ta duwa. An ken ti soronda ɲani Alla. Soronda mugu nan tan ken pay Alla ba taxadi. Te ken ke tor haranga ngara. Ke ha ko sabara duwa. Abara Musa maxa, Musa da Firawuna ɲamari mo wa mo. Ni ganne maxa yan kanangane. Mamulindi ga mara Alla ma kalle koy Firawuna ide qawlu wajja wajja Allah. Firawuna kusa Alla ware malamini. Adi gorde manɲan palla ware manna tamini ternu nga sembenga. Firawuna jaabi Musa dangane. Musa ni korte ndana ɲayi. Aw majnun walla ma waxe ɲanayi. A ga rage Alla pay. Serenga ndamunda janjire. Anda sakkanga. An da famu de. Firawuna ga bara Musa maxa. Alla hay kesu konno Alla farna ngan kuru annabi a na taxa sinni. Nan ti na ga fare ngarani. Ama joppi ke bane. Annabi ɲimme na garani. Ama joppi bane. Muhammadu an toro ko Abu Jahal num maxa ɲa dabari. Firawuna hay. Nukunga saxu yaxe de. Kunna sappen xiri ma pengare. Njalla nda kun balagi Muhammadu. D'accord na nga soron balagini Alla da allonya. فأخذناه, a toxo da Firawuna raga Muhammadu. A di kura yugun na mara manga. O di suragani hita. Bambusen noxon di. A ken Firawuna ayne. Muni jaraginna. A ga ma dingi Alla, Alla ga xori jemu. Na soro ɲol a di wa huwa mulim. Jaraginna. Nda hare ɲa wara, ɲa, Firawuna ɲa komen. Ɲa nda taga, a ga ti, nema su ɲa nda kinai. Firo Musa gari kattei, ngada hari Musa gei. An na da taha suna, وقولا له قولا لينا. Ndi Musa ga na kiɲe, a ga na diga ne ɲa kara. Kana ga ne maga yanka. Kesu abara, ngana falaji kembire. Masha Allah, ولا قوة إلا بالله. Jaragin na yayi, jaragin dinki Allah. Ma hari babe dabari. Woda fayda Allah ga baka aya gei, nanti vraiment, hadamaren men gilun xoten. An ke ɲimena hay geli geli baba Adama. Aya do ke silamaxu mari. Aya do silamaxu selli. Pourtant hadamaren men lasili. O lasili lasili baba Adama. Muslime ɲa. Annabi ɲimme ɲa. Xey fare ɲa. Xa bonen ga na ro ka honde a bakken xote. Hadamaren men kilun xote. Gelli gelli baba Adama, harandan gellenki, Allah ko senti na ɲana. Magare ɲa. Ke ta anke nda ga na lemme ke da, si gelli gelli ngara dalla ke yame konno ke da. Amulli, anke mbay sangana. Annabi ɲimmun tantu nan kota. Ko Allah ani ba. Naam, وكذلك, ayanu gu kundu faydanu benu, o ga jiragani bogay, Allah kuteyum façon ga benni, falakindum façon ga gabeya. Annabi ɲimme su sorondo, Allah kute kurumba ganari, Allah do falakinde moxo nari, anani, ado baru ku banu gallunganta ba. O da fayda laga bakka, aya key, to ngondi yendo, silamaxun ta bana. Ama tanna فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فوجدنا فيها غير بيت من المسلمين. Angada mu'mini su wari, muslime ɲani. Serla wa ɲana silamiya, anay mu'mini he. وكذلك, kayda tana be ga aya ga, Allah gana kayfi be dabari, na soro benu halaki, an kawa ɲana gongo ɲayi, kayfi ɲayi fallangonda, Bakara sondi فجعلناها نكالا لما بين يديها وموعظة للمتقين. وكذلك, fayda tana be ga ayanu kamma, an ga gana da'wan dabari girindana, ando dalle ɲanda ga bangande, a sida Musa gay katta Fir'auna بسلطان مبين. Na kundu he. Fayda tana be ga aya ke, Allah ni gundon to wana. Firawuna ga nati nan di Musa ni ke xiriya. I fala ke jabu makka Musa ri. Awa goro ni kan. Ada goro ndi ama ga birene. Masha Allah la quwwata. A fala ke jabu a kite Musa. وكذلك, fayda tana be ga aya ni kuwa. Adamaren me, Allah wa seren kunu mare. Awa yugonu kunu mare. Mani kuna bure. Allah ga mi de ma i fala ke jabu makka mare. Atanna فتولى بركنه. Aye ga wali Firawuna, jama ga nta ga maxa, a ma yi murti. A ga na xo be su moxo, xa jama nga sere maxa ta murtiyen nan new. Nabure nga sere maxa ta murtiyen nan new. Allah wo hoy go kinni sere goy. Ale fi zahiri khairi ɲa hay, xa ga ni woxonde su a falakiyen makka ya noxondi. Allah ra kuwa go ku a da ŋa yi de, kembere fare marani xallunga sallallahu alaihi wasallam. Allah ma kori a jidugundiya, katte kota be ga arna sikka gande, qawlu azza wa jalla. في عاد. Allah dali marani da, kayfinga adi gan kon ga marenne. أرسلنا. Bire bo gara ga dan kayni. عليهم. Adi gan kon ga marreha. O gara fangel laga na ga gadiya, al-aqim, fanga boroge gani, boroge. Boroge ni maniya, be ganda sare. Allah ga da adigan kon fanken kiri fanka boroge, i kundan ke fanke, xeeri yan day, a su bono duro. Ku ga murtiya, minti من أشد منا قوة. Kompuro ku sembe. I ga konno adigan ke i sembe, i sembe no, i dinkoyen ntabu dangani. An ga na gumbu kempente gumbu dinka. Xa ga na kurusina xeexe, a guja xaye ke. Xa ga na adigan ke ɲaxambanen siginda kamma. An tongindi ba? Gumbon guja xaye. Xa ga na gumbon karna xeexe a guja ke. Xa ga na adigan ke ɲaxambambane siginda kamma. Xati kuttu kuna futuna mboga wure. I ti gujaxaye ke kutiniya, i fatu ke da gilli batte. Hakke fangabe gi. An ga tu, i ga kawa duwa. A ga ra hanke ɲa jammiya. I ti hanke ke ga kutundi. Birenga sigi ga kompon pankana i tunga hankene. Inta hi galaw. Alla ri halle gata, a ga nta gata Alla. Jaxam ban, kiti ko tele wanda ga mali ne de. Na ne raga. Nan di fanke lando kuda. Hop. E fanke ndi ke di ga ndaga muro. Ay wuti taro kuma yure. Nan da gi juppa in gollon gal. In gollon gal. A da so wala be lew. Ma soronga ti annabi da, annabi. Alla da mani ga hankanda mexe katta adigan konkunga de. Annabi kore katti doron maɲa. A ti doron ma ke boten pakke. Alla haga da ken pakke nembane ya ŋuɲi hanke be gi maxa. Na xay gatagu. Mari annabi ɲimmen kiye, kammen ga na hina. A ka gu ɲaxara Aishatu. A ti kammen ga na hata ga da hina. A su ɲaxaliya, kammen ŋarni, Alla faranke ɲotiniya, ma yaxon ga dumbu. I ga Alla faranke ŋana ŋe ma, a ti adigan ko ŋa ɲi halakini ko tabe. Alla da kampina ɲa koyi. Qalu hadha aridun mumtiruna. I ti Alla no wari kampinalli. Jaxa xumba hina ɲa hay. Jaxa fanka dumbe ɲa ha no ko daga jiraga, ni asabe yiraga ni falakin. Alla na kun ga halakine, huti soron bina xibaren ga na, a da kun gollon taxi yimmen. Wala ari gan ko nga xibaren bayi Musa xibare. Mala min an xammu yi tan joro kun ma koriye de, an dugundi kata kota yi ko waye. Ma tadharu. Ke fanke ma toxonne. Ama hoho dambe su toxo malaminin. A ga kiɲe hoho dambe su illa ja'alathu. A ga nta a ga da ke ɲa karrami ko ko tiga semmaxonga. A ti Muhammadu, wa fi Adin, kayfinga, ku, ando wari kun, ku wawunu su kundu, i su tokkini, wa fi anfusikum, afala tubsiruna, wa fi samai rizqukum, wa ma tu'aduna, ma kundum beba, wa fi Adin, wa fi Musa, awde Muhammadu, kayfinga Musa xibaren di, na kay katta Fir'auna, Muhammadu, kayfinga ari gando xibar noxon di, nga da hanken kay katiya, hanke be xeeri gandai, nga da raga na raga na safena jambiya. A ti Muhammadu hanke ke, a ga kiɲe hohoyi, a da suɲa dori jura. Ke ɲani Qur'ana ŋa yenu, Qur'ana ŋa na hasarni, ayanu ku manni ka humeya. Anna aye goyi, a da digame go ko. Ama fatan panji. Aya ba men na fatan panji. Kudu ana fahamu, ku ari gan ko xibare ke kundu. Daga soran bay, Suratul Ahqaf sora. Ngudo nungani aya ke, bajunga aya de sasa. تدمر كل شيء بأمر ربها. Nasima ana haqafuwa. فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. Bayro ga tanda تدمر كل شيء. Fanke ke, a ga hoho dambe raga na su kari, na su halaki. Kamu ke ga karaw. An ga tama kama higende, ama ngi nyende. A haqafuran ke ŋaya, a do ke aya taxume, ما تذر من شيء. Muhammadu, fanke ke nta hoho toxo أتت عليه. A ga jofe hohoyi, a ga nta ga da ɲa dore. A digan gon fanke ŋari be. Alla gari a haqafu soran ŋa yanne. A da su halaki lew. Arjanna ma halaki. Jahannama ma halaki. Hanke ma kiɲe kunŋa. Ke aya hande mano gada ما تذر من شيء أتت عليه. A kiɲe hoho dam ado gadi. Ina di kenna balaga no wonde. Amu ɲani. Kane أريد بها خاص. Fanga na di, kati manjenge mame ado. Kure ngera simma. Ide ga linji hakke surutiya. Ko gare bokar. Ka gare ga he di diga mo he. Ko igande go wajuna no gondi aka dar kundu. Ina di keda عام أريد بها خاص. Kenna balaga ɲa de. قال تعالى. Kayfin ŋa sariya soronni Samuda gango. Bire be ga ti ga dangane. Katagan le ma wa kanun ni wonne. Addayni kadu jinne kinni salu gallu ɲayi. I ga sigi saliya kanena ko. I bara sali hay. I sigi sali kani mi ganni gumen laga na raga na bora. Alla di ga gollon tari mende. Alla dani mana mini saliya soron ga kun ga du ay takabbaru an ta'at rabbihim. Muhammadu kun ga dun darawo. Baki kama ɲamari mawa. Sa'iqatu. Muhammadu tonko ɲanda kun ga raga. Anay kun ɲimmenu wa yanyuna yimme a ga sonko manna timme ruwa yani. وهم يرون ذلك العذاب عيانا، والله عيانا ni ke tanda ato. A ti Muhammadu saliya soro, kunni saliya gallu ɲayi, si Samuda gango. I ga fataxe fataxe, an ga du o soro ko a ko tenni, bo a faxaley, jinna no adamarenme, ko do ko to ɲi, no duriya, duriya ba. Allahu akbar. Keta, hiji kayfi, ma Salihu ga na ɲogo ɲaxale maga dangana gidan noxon. Sawda Allah ɲaga. Gidan pentina moxe, ɲogo ɲaxale mugu. A di ran me. Awa, a ti keta ha, ɲogo mege hay. Xa ga na deben coro ŋa ɲi tammi sommindi lenki, xumbane xa maxa daga gede ke, xa maxa daga xare ke. Salihu ɲogo me ke ya mindi. I ga konno ke ɲogo ɲaxare, kayfi duro, an ga tu zone gombati xatangana yi, kune ɲaxendi, a sini sutiyante ɲa. A noxo sabo ga na raga, a do lugumun na gemu, i na raga. Ɲogo me ke, nelle wo nelle. Debe ke muma, ho kagume su na daga, kagu ɲogo me ke an na xamu, an na daga. Ne man debe ke, xa xa duro ko to hibane an ga dimma. A ga tammi so kummini kotay, kota kana xumbane, a ga na toxo, ɲogo me ke maxa. I haba toxono ke. Yaxare yigo nga du keta waxo, bo yaxare yigo ali keta kama nga da mundu, a da yaxare ke xaru, yaxare ke ma xuso ta waxo, yinti le yaxaren kinnay, ma ga na Salihu ɲogo yaxare laga, na kari, parce que ke tammi senga be. Salihu dan ke ɲogo me toram ma kiye tele su debe ke, ni kiya ba. Tammi debe ke ma ke men da sere wo sere ma. Yaxaren pi, i ta kiɲa nda hoho mara. Haqqila nda hoho mara, yaxaren pi anda haqqile ga mara. I ga ko sangiri, Quddara bun Salih, kama yuqal. Aw Salih bun Quddara. A hina ngira su kane. Ɲogo me ke ga bogu. Na ka hangu. A ta ɲime. Taw. Na kutu. Mo ɲogo me na kara. I ga ko Salih hada. A ti xara joni karama. Ma ga wara ke ɲini no. Lemme ke ga bada ga ma ga bada. Na Allah ɲaga hinu nga gemme. Ga wurnu kata lemme nga. Giden boxe, lemme lo, giden dere. Awa, ke ta ke. Salihu ta ɲime. A ga ɲime kunu kata. Nga ta kuma jonkin na ga i fala ge ngar. Kota hana. A ga ya go nga ɲana kun. Kota hillandi. Xa ya go na harare. Kota sikkandi bonbon katiniya. ذلك وعد غير مكذوب. Kenga maxa hudi so, soran noxon. A di ga falay kullu a lew. Salihu ga soro ku, keda kunna ngirno kun ga halaki, Yunusu ga lun xare. Kun xa ke moxo bane, filla kappe, tordun ko dawo, murtiye, nan jigi Allah kane. I ga soron bare, nan jigi daga na iwi karni. Allah pare nan jigi daga na ni halaki, xorin duma soron bede. A ga ko tagumante ke gari, annabi la Yunusu soro kuwa. A ra kuɲa tagumanten ko nanti ke do ke do ke wa ɲaana. Kun ga ra tagumanten ŋa ri ta he, i ti awa Yunusu ga ra kebe ko, nanti wo karini. Awa, nanti falakiye ŋarini. O ra tagumanten ŋa ri ko. Sasa i giri, nan daga katta, yaxarin xase be gan xora deben cuyi lew, nan daga katta yi, nan daga himmoxon kana, a di de mayna Allah ɲaga. I ti ga daga katta ke yaxarin xase yi. A ti xani misi ba, i to ni misi. A ga tubi, a hawo tubi. Awa ti xasunti Allahumma. افعل بنا ما أنت أهله، لا ما نحن أهله. O da ɲaga Allah, an do moxo be ga, an ke ŋalla do moxo be ga n xawa, ken dabari toy. O ku do kebe ga n xawa, maxa dabari toy. Fala ke ŋa Allah illa bayi. Mari Allah ga si duna taxe, kebe badamana. Annabi ɲimme in kutu, nan diwa soron falakini. Masha Allah, wala quwwata illa billah. In falaki en nalli, a ɲille kisini, a ɲa Yunusu xallen bane. Yunusu ke ŋuru a daga. Bo ke da falaki yelli. Allah ga da Yunusu ga jaragi minne, konda ŋuru an bugu debe kidi an daga. An ta kuna an nindugu, ngi ani Allah yi, annabi ɲimme, ngi an danya annabi ɲimme. Ngati ngi falaki ni, an jenna maxa ta ka hawta, nga ma ɲamare. A ken taxay nan di falaki yen dindo, a xusa taxari araga. A ga daga keta, falaki ma bayi ba. A ga taxari ni gadi. Jaga jaga i kunde be ke la da ɲani. Sebe ga na gare ko nan garne. A da mugu nan di falaki maxari, ke ta xusa daga nu illi kasa de bege. I ti Iblisa, Iblisa ya daga lu sigin na kane. A ga da tirne, a dange makka kane be, a da be to. A ti don na kam moxo. A ti debe ke wono, jamu duro ho hon tan. I du di mugu ta i ga tini, Yunusun to, Yunusun to o yego. Hay ke ɲa murnu ko mi na gaso. Allah illa ghairi kati ya gati. Allah na Allah ku soro kamma de, bani Adama toro ɲa ko tenni moro, a ga na ku halaki ku ba ina killen la, ken balle ku ba wa na morte, qawlu azza wa jalla. Allah zaliman amilati, saniya soro makatarangane, falaki ngari makatun angiri nan jige. I ma ɲa ga de, muntazirina, de mandi yammo, Allah ni kitten jahangam kolla wande man. Allah togo ni la manja wala malja minka illa ilayka. Qawlu azza wa jalla. Allah zalimana yina Nuha soron kubaren kay ku anti min qablu de. Min qablu, kusu billa garini. Innahum. Nuwa soronga mala min anni ya wariba. Kanu qawma. I ga ɲa soron ɲa yi. Fasiqina, ɲamari sogano. Nuwa soro, a ga ti min qablu. Yalla ku, parce que Nuha ni annabi ɲimbara. An ga walla kisan kitabu i ga ti na woxo. Idrisa, ta yani awa annabi ɲimpana, ken do aya me sogine. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyina, manano, min ba'dihi. Nuha ni su kane, aya ni annabi ɲimpana. Alayhi kana gati wa Nuh, wa qawma Nuhin min qablu. Katta ku billa garni innahum kanu qawma. Nuha soron ga ɲa soron fasiqina. Yamari soganu ɲani ya. Allah dali mami dangani kammunga. O da kammun lagana taga. Ti sembe ɲa yi. Ando ko Allah Ta'ala warde. Lamusiuna ko ani gorondindanonga. Na kammun lagana yurwande. Wa samaa bi aydi, bo ti bi aydi. Ya ni le ndoro. O ba si wa ko dam bay, a ko, o ga ngara, ko so ba ke daru men. Ni ki a kollo, ke ko ti a kollo, ngata no gida. Bo, o Mamudu. Bo hada sawa ino. Alla lagana sahay. Kundo wana ke tanga xaranju ra maxa sabi. Ina sahay me. Ke wa samaa banaynaha bi aydin wa inna la musiuna. O kisme go hamma ga dakar baba jagana. Hafizahullah wa ra'ahu. Eta, o ga tafsir ngo kara. Baba jagana ti ke aya ga sora beli. Ya jungo. Ora Muhammadu ken na Qur'an tanga, a ti ana wa dhariyati, ila bagan. A dana garade. A ga ko sadi was samaa banaynaha bi aydi. A ti Muhammadu ay. Ya yi ni ya hayno. Xa ya yi bane an gara. Ora Muhammadu ti, amanya ho ho, i ganda a soran ken bagan. Wa ban ka ko sora ke tuno. Ganda sora maganne. Qala ta'ala. Allah dali ɲiɲenga. Ko dara gana bay sorontanun ŋure. Wa ni'mal mahidun, bahindanun tiro ga ɲa Allah. Ida ŋiɲe la gana bahi. Wa ni'mal mahiduna, bahindanun tiro. An ga na ke ŋiɲe kini, ken du wa ɲaana ba. Allah ga da ŋiɲe ke bahi. Noxo be gan xawa nan xoto, a da nan xoto. Ŋiɲe be gan xawa nan newo, a da raga a da nan wonne Allah golli de. Qawlu azza wa jalla. ومن كل شيء. Allah dali hoyinne sugane. خلقنا. O da kella gana taga. زوجين. Nonu filli filli. لعلكم. Ame wada ga kunga. تذكرون. Ana ɲa simmanu nga Allah ma hobane taga de. Soni gonga hadi am soni gonga genni ga me gonno. Tanu illi kitu filli. Yawu illi turu illi. Limine no xirise. Banne do xare kalle do bire ya konti manga tambi a ganta ho bane. Bo ba Allah ke ɲa taga, na bane ya taga. Ken ni kan xayi, aya, fo la gete. Aya ni sondome. Ama sondome nge ɲa hilloye. A da sondome nge ɲa sondom bare. Hari yanga mo ko yogonu ga tinago. Nge gundu de butum billo ɲa hay, buti bane. Simmo ko ɲa hillo. Sondome ke, Allah na ke ɲa sondom bane. Ko be gana sondome ɲa sondom bane. Ita gana sondomu ɲa sondomu hilli su. Sondome su hayi tinu ina duran kamane ya mundu. Aga kaman bane ko tiyani. قال تعالى: ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. قوله عز وجل. ففروا. Allah dali ga kunnango. Xawru kata Allah Ta'ala. Nke i ga dangani minhu. Gelli Allah bange. Gongon nana ɲaninga. Gongon ne manga geni farilli mananni ke ɲayi. Ana killen koy soronga. Ona kisi immenga. Arno tanga immeroyanga. ولا تجعلوا. Xa maxa ɲaŋondinde. Kayini Allah Ta'ala i kamana gan ka gunno wonne. Xa maxa kamane ka wallahi. Kamane tana bane an daganne. A bane honi kamundu ŋiɲenga. Ke mana ni la ilaha illallah. Nke Muhammadu i ga kundangani. Gelli Allah Ta'ala bange. Gongon nana ɲani nke Muhammadu wa. Gongon ne mangante ɲani de. A ti ke Muhammadu ri kiyai. Naxa gongo, xana ŋuru katta Allah. Keti kiyama Allah ken xibaaren xoto. An da ga na gaja, i fanna ŋuru katta yi me ayi gani. A nan tugu laga, a na yam pamma. Bire be keta, Allah ma ti boni manda konta na hibure dabari. A ken ti boni manda konti an nan kara an ma tubi. Junubu ga goro mo go mo. An ga na am tin to ke Allah ma. An ga tubi katta Allah, insha Allah. A na junubu muruga, a na pajun jara, a na ɲaxanjin cura, ha bare mun no konnon no, be go girnanti wan dabarene, wan kortene, a ni su yagundi, a na pajun jara, jamunawi a na kira, ma dabba e ga sunga, ho dabba ka no gonne, qala ta'ala. ذلك. Allah bali mala mini kigen na gunnu ɲayi. Ma ata alladhina, a ma ri soron ŋa, gellanken soro kuriyen kaane. Fare sumare mini ni soro hanunu ku ga yi. A ga nti xa ga ti fare ke dangane. Ke ni kotten dana ɲa, majnun walla waxande ɲa ni, ke ni kudo faren ki, a ti Muhammad. Muhammadu, gaban paji ko Muhammadu. Muhammadu ngana ke fare suriti. I soro na ke a kon. Korten dana ɲa ni, dabarin dana ɲa ni, sugana ɲa ni, gijankattana ɲa ni. Seren ga nta munda maxa tampi, an da njallinŋe konno. A soro nga na njallinŋen konno, a ken na njambure ɲa konno. Xa i nun dalla maxa ma, qala ta'ala, an jamba kina joni karama. A ti Muhammadu, ya Allahumma kuda me ɲamarti ke ya ba. Sikka wara sahabanana. Hum qawmun. I kuntu ɲa soro ayta. Tahu, i ga daga ndonga. A halla ra keso ɲa poso ra gunne. Ara keso ɲa poso. A ti Muhammadu. I bane kay mena hay. Kay fare suganari. A soro nati, a kortendiya, dabarindana ɲa ni, garande ɲa ni. Ko, kay faru ku ga ma gemu kiye, i soro ma gemu kiye, i soro ku digamun cu wa gemu digam bane. Nuha ni annabi ɲimmun panangu. Nuha soronti ku kortendana ɲa. Adi xa dunda ke ɲa. Salih xa, Muhammadu an xa xa dunda ke ɲa. Muhammadu wo. Atawasaw bihi. Kahirunu ku. Mani mi da me ɲamar ti ke ya wo. A ni Nuha soronga na i kalla. I na ti yo, xe fari kurumba be ga na ri, xa na tara sahirun majnun. Salihu xa soronga na i kalla. I na ti Yalla n konda. Xe fari kurumba be ga na ri, xa na ti kortendana ɲa. A ti Muhammadu ayi. Bal, sikka wara sahaba na randa. I xa ke ma hari me ɲama, i ma me woriyo, i nta me xala. Hum qawmun taghuna. Alla da ku ɲa soro way to. I su ga na pesexe. Nan tamme fatawalla. Fatawalla. Muhammadu an ke nan palla ware. An nan palle ko i ku an nan daga ran pajunga. An ke fama anta. An ke malamini ma ɲa. Bi malumin ti jaraginni yemme. Sere be ga na kille ngari malamini baraje nganda Allah fa. Sere be ga ma kille ngari baraje ntanda. Annabi be ga ma kille ngari. Annabi be ga na kille ngari baraje nganda Muhammadu. Be ga ma kille ngari Muhammadu jaragin tanga. Sere ken da soxe da mani jimme ta. Andi sere nda soxo a jimi. An ga ta soxo. An ken da hingi ɲaxen bang. Ho hon tanga Allah bange jaragin tanga. Qawlu azza wa jalla. Wa zakkir. Malamini an ken nan kawanne. Inna zikra. An da kawanne ngani de. Tanfa'ul mu'minin. Awa kawanda anon na hagare. Mamuran ken nan kawandi tan. An ga na kawandi bane. To ngondano. Amina hana. Logo to na fadakkiri. In nafa'ati zikra. An ga santi go logo be kawanne ngana here. Na kawandi. Kawandana. Kawandana ne ninga, a ga ɲa kame fasu lisaniya, a ga ɲa kame tuwanai, a kawande nga da batten to ganga. Wallahi, insha Allah, khairi ɲana an xadi men. Khairi ganda an jene men no golli. Kawandana ke diga me kenti batten to ganga. Astaghfirullah alazim. Akini. Wa sallallahu ala nabiyyina.